Мухьаммад пайхамар веллачул тӀаьхьа яздина дац и Къуръан? Нах яздина дац иза? Мича доссина? Мича доссина ду? Мича доссина? Мича хьагайта? Мича ду иза? Лайлатул Къадр буьйса юьйцу тысячи месяцев лучше аьлла. Кхетий хьо? Хьажа, маца доьссина, мича ду? Мухьаммад пайхамар дӀа ма язде аьлла яздина хилча хьуна цу тӀехь. ХӀумма дӀа ма язде аьлла яздина хилча. Цо ша дуьйцург ма язде аьлла. Ша дуьйцуш долу хӀума ма язде. Ша хӀокху тӀаьхьа дерг лелош, хӀокху тӀаьхьа дерг ду, ша дуьйцург дац. Той шайгара яккхаринца и дуьйцуш долу хӀумаш, цу хенахь хууш хилла цунна мегар доций. Собар де, дӀа ма язде аьлла хилча, цхьана книжка айиллина боху, мича ю и книжка айиллина, книжка мича ю? Полный ша долу Къуръан за раз. Мича а ду гайта, а дилла, маца дуй, мича дуй? Хьаяздина, дӀаяздинарг мила вуй? Ма язде де аьлла хилча цо. Цундела, хьажа, цундела тешам бер боху. Вала, хьайн тешам эций, да, вон, да, вала, болтать ца де, заколебал ты уже. Я яздинарг дац бохуш лешалчо. Ас хьуна хӀун дина, и къамел. Къийса ма ло шен, цӀарбош яздина долу хӀуманна тӀехь. Кира адам сих ца луш. Зал, суна хьо Ӏарбош Ӏехо ца лаьа, кхетий хьо, яхкелла хӀума ша хьо Ӏеха а вина нохчийн кӀант, хьо тонгаш валахь, хьо могуш валахь, Ӏехо ца лаьа суна. Хьажал цо муха боху, 24-й догӀана, 4-я сура. И замужние женщины запретны для вас. Запятую он. Если только ими не овладели ваши десницы, если только они не стали вашими невольницами. Кхетий хьо, хьо до хин исте ван вац цуьнца дӀахӀотта. Хьо ван чу иккхина, а невольница уже пленный ю хьай, пленница ю хьай. Генал ахь копьё тухур бу цуьнан, ле стрела тухур бу. Дистанция ду, цо разрушить ян дац шуна юкъа йолу. А ю иштта яц. Иштта ма ала дуй, и цара яздинарг цӀена дан ма гӀерта дуй. Шена моьтту хӀумаш дуьйцуш леша ву вер кхузахь, шена моьттуш дуй цхьа, шен коьртачохь цхьа моьтту хӀумаш дуьйцуш ву, дан ваккхийша да. Бус, цхьа Ӏарбош хьан бохуш ма ду вакхар, я туьйнаш дуьйцуш лелаш берш совца бе бохуш. Я туьйнаш дуьйцуш лелаш ву яра. Юха бах, Саудовский Арави дӀа а гӀой, Кааби юкъе дӀа а хӀоттий, плакат дӀа а дерзий, доккха транспарант. Это неправильно, это вот так, это куьг хьакха деза, цигахь 360 дней ду, хӀара ду, важа ду, дӀа чу тоха цигахь. Да, сразу пятницу ара а ваьккхина, корта боккхур бу-кх. Идеал деза кхахьа, кхидӀа дац и просто. Кху чу хьа а бохуьйту, тхуна доказывать. Вайн доказывать дан везаш хьал дац цигахь, и бала бо шайн владельцаш бу йо цуман идеологи. Цигахь просто цхьамма хьалайийша и плакат дац. ТӀаккха гур ду шуна и муха ду. Цара вадевин бо аса пятницу, дукха гена а ца доккхуш, пятницу ара а ваьккхина, корта кхуссур бу-кх тӀера. Цига баьхьар ма бац уьш, цига бахана, яла вистхила цигахь. Чохь шайх хӀун яздинарш бу шуна оцу YouTube чохь, шайн каналаш ю. Цхьа да оцу чу а вахана, царна бухахь яздина а ма ца хуьлу шуна, да? А юьйцург палла ю аьлла. Да, да. ХӀокху чохь. Да, да. Да, нен, да, не, деш, да, цара, да? Дац, да, цара аьлча мегаш ду-кх. Миччахь дойуш дара, деш дара алахь, дац, мегаш ду-кх цара. Яра Ӏийса дӀахьажа веза, дӀахьажо веза, кхера вала веш веана волу цу метте шен плакат эцна, вахийта веза, яра шен вовшах а тоьхна. ХӀун до гур ду-кх вайн цара? Шайн дин долчара хозяеваш. Шехк метта бохур бара вайн ерш. Баркъ сразу, да? Дийр дац, амма дац, хӀокху чу баьхкина дац. До цара ца дуьйцу, до нохчий цхьа делегаци яхнера Мухьаммад пайхамар волчу царна, Ӏаш волчу. ХӀинца юха а цхьа делегаци вовшах а нохчий цига дӀабаха беза, аша дин хьарца а даьккхина туда-сюда аьлла, короче. Коча баха беза царна. Зеро, уггар интересный юкъахь хӀун до гӀана, делегаци цига яхча дац. Вообще дуьнен чохь хила а воцуш, тӀаьхьарен бай, кхана, в общем, тӀаьхьа бай, дуьнен чу вер воцуш волу, чун дин дац ШафиӀи, и хьаэцна-кх вай. Представь себе, муха нисделла. Цернага куьг Ӏоьчий духуш дац, бат яьккхичий духуш дац. Боллази, вай гӀиллакхаш, церан гӀиллакхаш цхьаьна даьхкина тӀе яц ма дай, шуна цӀехь ца кхуьуш дац, бахана делегаци, вай яхана цу хенахь. И полностью гӀиллакхаш, тӀулгаш хьоькхуш хилла, кхидерг хилла, ийс шо кхаьчна бераш далош хилла. Йо, и бусулба дин чу ма деана, отказаться дина-кх вай оцунна. Цул хьалха хилча дерг. Вот хӀара вай гӀиллакхех тера ду кхерах, дӀабахана-кх. Ай, Айшат, я? Цунна мотт а бац. Как раз. Я дале нускал хилла лаьтташ. Да, хӀу дала, дукха иштта нускалш дац, иштта кхаьчна. Шайн тӀаьхьа мотт ма яц, конечно, я. Юха цара иштта мачаш, иштта делла царна. Цунах юха мача ца еш, и хьалхаза куйнаш дина, дац, это, иштта пайхамар оццул веза волу иштта кхаьчна бер долуш, зуда далин цхьайтта наложница йолуш, цӀа бехий ца кхорзуш, дийцина чекхволуш дац, короче. Валла, оццул везачу стагехьа, елла хӀума ша тӀе когайо мача вай йийр яц, вай куйнаш дийр ду цунах аьлла. Иштта коьрта цуьнца куйнаш дина-кх. По дороге лайш хьалха. Первый раз я like, чё, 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 дерис. По дороге Зеро, лайш реду, хьалха. Бага, иштта хилла кхин ситуация, хилли, Зеро? Хьайо. Ну, логически так получается, да. Просто вай хӀун ду хаьий хьуна, Абукари, вай просто галдойла вай. Дойла, дойла. Аллаху акбар. Надо вернуть рабство, вернуть эти вот замужние женщины, всё это вернуть надо на место. А ты кхочча сразу, а что такое ещё? Да, и чё, ладно, да, проблема, а? Вай гӀиллакхашах чӀогӀа гена дойла вай, юхадерза. Дойла, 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 чӀогӀа гена дойла. Советский Союз чӀогӀа галдаьккхина вай, да? И Билалар бац уьш балийна вай, Ӏазан кхойкхуш раб хилла бан вай, иштта рабыш хьабалийна цигара дуккха, Ӏаьржий, кӀай, можу. Дела йина цара, вай хӀуъа баха, амма чӀогӀа бизнес йина цара шайна, али, лия. Уха, вай, Бакъара чохь язъе до цара, и 78-й, 79-й тӀехь. ЧӀогӀа бизнес йина цара. Сайд-Къалин чӀинхо боху, цигара хьадогӀуш ду кхин цу метте баханчарна цхьаъ валийна хилларг цара цхьа Ӏаьржа волуш, наверное. Охьа юха, охьа цара хӀун боху, хьажа, Бакъара тӀехь дац, бизнес еш хьажал, 78-й дон. Среди них есть неграмотные люди, боху, которые не знают Писания, а лишь верят пустым мечтам и делают предположения. Хьала 79-й дон, цуьнан тӀехь догӀуш. Горе тем, которые пишут Писание собственными руками, а затем говорят: «Это от Аллаха», чтобы купить за это ничтожную цену. Горе им за то, что они написали их руки. Горе им за то, что они приобрели. Представь себе. Да. Шайн-шайн дуьхьал язйина-кх цара, шаьш цу тӀехь ахча доккхуш бу уьш. Шаьш язйина ду цара, горе тем, которые пишут собственными руками, боху. Вот ара, как это, хӀинца хьажал. Ӏумар ша ца язйина, Абу Бакр ца язйина, вукхун писарега язйийтина-кх. Цунах шиъ горе дуй, цара язъеш ма дай, цара ца язйича, язйина да ма дац и. Иштта ца хьийзош дац, юха буьйлуш букъуш дац. Цунах дезар оьцуш берш уьш бу, царна хуьлуш ю цунах ерриге прибыль. Вайна вообще хуьлуш яц, я вай язйина дац. Ну, бехке вай ду-кх. Вот, иштта дӀанисдо-кх цара. Маршалла ду шуьга массаьрга. ХӀара де-де, иштта, Деле маршалла хуьлда, де-де, хӀара Къуръан дойуш вара, шен хаза дика, и тонкостиш йойуш. ТӀаккха, как я вижу, хӀара шира адам ву тоже юманаш дойуш. Хьан шиъ вистхилийта вариант яц, вай юкъа ца гӀерташ, хаттарш ца луш, чтобы вот посмотреть, хӀунда аьлча шира Адамий цунна чисто кара нет. И толкование по-чеченскому эр ду-кх ас. Эцу хӀуманна тӀе тевжина ву. Дедена уже алсамо дойс цига. Или как бы он это тоже как базу берёт. Дебач хилийта дара, дебач, дебач. Дика хир дара, дика хир дара. ХӀунда аьлча суна, ас хӀинца личное мнение олу шуна, хӀара шира Адам вуй, вайн как бы зе деш вац и напрямую, наоборот, и будулайкаш бац. Царна иштта тоже дӀахаийта ду-кх, собар дел. ХӀара хадис, хӀара как бы это мусор. Къуръан вот так вот толкуйте аьлла. Суна пока цигахь цхьа зе хӀума ца го цигахь. Наоборот, и забудулаченеш бац, уьш хотя бы цхьа жиммал меттабало вариант ю цигахь. А иштта акхаршна юкъахь иштта вистхилар ладугӀур дара ас лично. Вариант яла. Марша догӀийла, дика дахийла, массо а хойш вуй. Марша вогӀийла, Булат. Дела марша вогӀийла, Булат. Хеш ву. Рамстер чӀогӀа нийса боху. Цо иштта оцу хӀуманна ойла еш, оцу хӀуманна тӀехь боху. Муьлхха а хилийла, чу веанарг муьлхха а хилийла. Цуьнгара ша ма да, даккха ма ло, дукха даккхало цуьнца. Кхин дар ца доккхуш, къамел дийцча, вай дуьйцуш долу хӀума, цара дуьйцуш долу хӀума ладугӀуш, записашкахь дуккха нах ма бу, царна эца хӀокху чу бан ца боьхчарна меттиг йолу, шайн хьекъал даккха, шайн само яккха. Кхин оцу моменте шайна проверить дийр ду, алий, хӀокху чу бан йиш йоцурш, оцу Google чу миччахь ла шайн Къуръан хьалха делахь, хьадоьлли оцу чу хьожа. ТӀаккха иштта нийса боху Рамстайнас. Цаьргара церан характер, церан болар, хьал, амалш, хӀуманна тӀаьхьакхиа меттиг йолу. ХӀара цхьа ша вичхьана, ша войчхьана, оцу шишанах лаьцна, оьмар а яьккхина, цӀа ле шайн Ӏедал, ле ислам Ӏедал, цхьанне Ӏедал признавать ца деш, ша доцург шена иштта цхьа аьрру хан йоккхуш. Хан яьккхина, юха дахко а велла, хӀокху дуьйцуш хӀокху чу вер ву-кх ша аьлла, иштта хӀокху чохь цхьана, цхьа агӀо йист лоций, иштта гӀуртӀ бан беанаш хуьлу. Шен меттиг яйна. ХӀинца кӀант вара-кх дуккха йоцу велавелла, охьавиллара цо, цунна аьрру дуьйцуш, мила вара. Цо ша иштта хьийза ваьлча, нерваш яйнера цо уже. ТӀаккха оха боху, я ма алаш, иштта шайн чохь лаьтташ ву боху, чуьра аравала а ца луш, шайн цхьа дог диллина, цхьа меттиг лоьхуш, шайн оьмар йоцуш, лелла волу, хӀокху чу а веана, цхьа дагахвала гӀерташ ву, и хаа ца хууш. Дика кӀант хир ма ву, аьлча, и аьлла а ваьлла, ву дера, ву дера, боху. Ша дика кӀант ву дера, ву дера, боху. Цхьа характерехь вайна, цхьа ма-гарра, дин чохь хилчхьана. Дам ду вайн тахана, хӀин гучудаьлла доккха дика хӀума ду хӀара. Вайн мичахь ду ца хууш хӀара тилам, иштта вай чов йина лаьтташ хилла-кх вайн тӀаьхьа. Чу бала меттиг ког баьккхина, Ӏаш хилла шайна луучу хенахь. Вайна юкъа хӀара ямарт таса меттиг йолуш. И вайна хууш ца хилла, вайн мостагӀна хууш хилла. А вай дог цӀанош иштта тӀелоцу хӀуъа а, динца долу хӀума тӀелоцу. ЛадогӀа тӀелоцу ала гӀерта, цу деге ца лоцуш делахь, муха делахь лоцу кхин тӀе. А хӀокху дино оццул вай хьалдаьккхина марздина кхаьбна долу, хӀокхо вайн уггар муьлхха мостагӀо йийр йоцу чов йина вайна хӀинца. И гучудаьлла, и дуьйцуш ма ду вай. Вай дуй, вайна ца хаьа царна и Къуръан, и тафсирш, и хадисш, и шерш, и шадерш, вайна масийтта шарахь хӀора ден юкъа. Де-буьйсанца вай хӀара Ӏамош вайна хаий, вайна дика хаий. ца хаьа хӀокху чу баьхкинчарна. Вообще цхьа а хӀума ца хууш берш бу. Цхьа шайн дарвелла веанехь, хӀуманна тӀаьхьакхиа веанехь, къовса веанехь. Шен меттиг йолуш, шен амал йолуш бу. Вай муха далахь, хетарехь, кхин вай дардалар ца гойтуш, суна хетарехь, кегий берашка санна дистхила дезаш ду-кх вай цаьрга. Мел йоккха цара ялош вайн чов ялахь, вай урс тапча а эцна, дуьхьал довлийла а дац вай. Ала хета суна. Дика дахийла массо а. Булат, де дика хила, бере, салам. Аса цхьа масал далор дара аша, дац, чтобы, ну, для большего понимания. ХӀинца тахана иштта цхьа каранит чу а веана, там как бы шанс, не забываем то, что из него завтра может стать такой же единомышленник, как и мы. Селхан Пармат эфир йолуш хенахь, он тоже это снова вот эту тему напомнил. Ша цхьа хенахь каранит хилла ву-кх, ярый каранит он был. Цхьа хадис он признавать деш вацара. А до этого он признавал это. Но хадис он отбросил, и он был в тот момент каранитом. А сейчас он и Коран понял, то, что уже всё, Коран — это вообще мусор. И Делера хила вариант яц аьлла. Иза сразу же шадерг дӀа ма ца кхуьссина цо. Он сперва стал чётким коранитом, чисто Коран и всё, Коран для него жизнь аьлла. Иштта хьавогӀуш ма вара, но тахана вац и. И прогресс хилла иштта, как бы, варианты там всё ещё есть. Вероятность, то есть. Ты не забывай, если он дома находится, и коранит валахь, он тоже в опасности. В Европе берш, оцу тӀехь берш бац, коранит ву аьлча, койта ма белла уьш. Вай хила гина-кх иза, коранит ву аьлча, уже век ечбелла дан метте, цунна койта бан гӀерташ хила лелаш иза. Пускай шифруется туда, цӀахь валахь, кхузахь валахь, коранит хилча царна бен мац, иза вай дӀадогӀур ду шаьш бохуш лелаш бац уьш. Бу, лехаг бу, нийса бахахь, иштта царна опасность ю, но я имел в виду вот этот путь. У нас есть пример этого пути и чёткий положенный путь. И мы видим, какие плоды вот этот путь, хотя он был для нас неприемлем, как бы, коранит хилла. Но из коранита, из него вышел, вот, Пармат хьажа, какой вот пример это даёт. Иштта и бара сама, там двери открыты. Цундела ши наш, да, цхьа чохуш, цхьа жимма сих ца луш, собар деш, вистхила лууш верг вистхилийта хӀинца, политический тема хилча, хьуна лоьхаг, Абу Кирилл Зиро, у вас вот это ламанхо, у вас больше вот этого политическое, сразу же и шайн метта хӀотту. Но касаемо ислама, там уже другие люди. Деде вуй, цунна и Коран он наизусть, можно сказать, знает. Дукха историш есть цунна, именно вот связанные с исламом. Так, если кто-то с этой темой приходит, то лучше это таким людям передать этот микрофон, чем просто вот закрывать полностью микрофоны. И бараса. Как бы микрофон и что, если кому, кто вот там эффективнее будет, я, да? Цунна передалаш варсан, я рес слушаю. Мегар ду, но просто предупреждать их надо, что дика закъойлан болуш, хьабелла боцуш хила аьлла дац, предупреждать их надо, цара. Эци дебилаш яц аьлла, любой момент тешан бехк кхераме болуш ма бу уьш царна. ЦӀа бала коча гӀур бу уьш, мы знаем, коча беллай. Коранит вала, кхуза. А, тӀаккха нормально. Вистхилийта, нийса бахьана стенна. Де, вай собар деш, вистхилийта. ДогӀу дика хезна. Ӏаламат чӀогӀа яьржина цомгийла ма ю, хӀинца дӀа ойла йича, маса хьуьжар ду. Именно. хӀинца вай бераш Ӏамадеш, вай бераш. 700 ду-кх, 700 ду-кх, кхин строиться деш ду. Оцу 700 Ӏуьжарчохь кхидӀа цхьа эзаршкахь, эзаршкахь бер ду. ТӀаккха вай дӀадуьйцуш долу хӀума оцу берашна дӀахаза дезаш ду. Булат, марша вогӀу. И кегий маьждигаш дуьйцуш дац хьуна, цхьа кегий юкъахь, цхьа хӀора юкъахь деш дац, цхьа деш юкъахь дала. Уьш юкъе дуьйцуш дац. Ну, эзаршкахь бан ма бу уьш, аса, уьш шиъ-кхоъ бен уьш дац. Да, да. Ду талхош. ХьаладогӀуш ду оцу эзаршна, оцу эзар берашна дӀакхача дезаш ду вай дуьйцург. Вай хӀокху, оцу лазарх эбелла, хӀара маьждигаш дӀа а деш, и Ӏуьжарш дӀа а хӀиттадеш, и бераш талхадан, уже хьерабелла, когабелла болу, эхьбелла болу нах а вайн хала хир бу. Цаьрца ма ву хӀара болх беш вай, вайга ладогӀар дерш и тӀаьхьа догӀу бераш ду. Цара ойла еза хӀара шайн хьехархоша шайна Ӏамош долу хӀума хӀун ду те аьлла. ХӀорш чӀогӀа тӀе мотт хьоькхуш, вай белха а боьлхуш дуьйцу хӀокхара, хӀокхара дуьйцург суна нохчийн маттахь хӀун ду ца хаьа, нохчийн маттахь хӀокхара дуьйцуш долу хӀуманна тӀаьхьакхиа, оццул ойла йийр ю ас аьлла, иштта оцу берашна кхачо дезаш ду аьлла хета. ТӀаккха вай хӀокху чохь вовшийн ден-нанна детташ, вай цаьрца оьгӀаз дуьйлуш дӀагича, тӀом-хуьлу и бер ладогӀа дуьтур дац дас-нанас. Я оцу агӀо цунна ма яьллехь, оцу чохь долчу къамеле ладоьгӀна хир ву хьо аьлла, наказание йийр ю. Оцу чохь долу, дуьйцуш долу хӀума хьалагайта деза вай. Иштта царна сунна бохург хӀун ду ма хаьа. Сунна бохург хӀокхунна тӀаьхье бохург ду, хӀокхунна тӀаьхье. Ахь лело мега, лело ца мега бохуш, хӀарам чекхдалийта мегаш сунна ма ду бохуш долу хӀума, хӀумах чекх ца долу. Ахь и чекхдалийтахь, и догӀуш долчунна тӀаьхьахӀоьттина ву. Хьо муьлхха меттахь, шаьш бохучунна тӀевоккхур волуш. Ахь хьайн къоман деш долу тешнабехк хуьлу. Ахь хьайна хуьлуш балахьара, цхьа хӀума эр дацара. Хьайн чохь хьайн ламаз деш, хьайн чуьра араваьлча, хьайн гӀуллакхе хьаьжжа, хьайн чу вогӀуш. ХӀара хьан махка, хьан яккхам беш вара. Дийнахь пхеза хьуна виц ца дала, виц ца вала, хаза ю боху микрофонаш йихкина кхайкхош, молла а ву хьуна, готтара ваде хьан волу бохуш, тӀаьхьа ма висалахь бохуш. Пхеза, кхин сов дацахь, муьлхха кхидолу хӀуманна тӀаьхьа оцу новкъахь долчу хӀуманна тӀаьхьахӀоттош ву. И молла ца кхайкхича, уже тамаш ву, хӀунда ца кхайкхийти бохуш, уже сагатдеш даьккхина адам уже новкъахь хилар. Дирзина ма ду оцу, дирзина адам цхьа хӀума шайн гуш долу хӀуманна бала а боцуш. Иштта шен цхьа меттиг леха. Вайн тӀе хӀоьтту хьоло, иштта, оцу моментахь цо ша, тосуш ду вай оцу хьоле, юха цо ша Ӏалашдойтуш ду вайга. Лазарций кийра дуьллуш, долуш хӀума ду кхерамца. Дала Ӏалашдойла, велаш. Булат, хӀинца чохь мел волчун санна, чохь мел вег вуй хаьа суна, вай нах дакъа валахь, вай эзаршка далахь, ша дерг къам далахь, цхьарбош Ӏехо ца лаьачарах ву со шу санна. Единственное, суна вай нах Ӏеха а беш, шайна цунах дезар а оьцуш, вайна цунах зе хуьлуш, тӀаккха юха цхьа стеган халахета кхин, например, оцу чохь ша суьйле валахь, шен деда суьйле а волуш, нохчо Ӏийна валахь, суьйле ву аьлча, халахета цуьнан даже дуй, лаьа цуьнан шен нохчо ву ала, хотя ша суьйле валахь. Иштта вай нормально нах долуш, цара шу цыганаш ду аьлча суна, просто царна даже кхечарна олучунна аса ойланаш ма йора, Дела, царна цыганаш бохура. Хаджар яра, хаджар вуй. Иццахьа массарна а хууш, шайн иштта аьлча, шайн сингаттам тӀебеана болу и палестинцаш бац, уьш чу ца битара цара. Ахьа цыганаш яра уьш бохуш, цхьаллиг цхьа ма. ХӀинца ойла йича, вай моццал ду царна. Юха цхьацца моменташ гучу ма йолий вайн, нохчийн зударий хьабалабе бохуш цхьа зуда ю, догахь дӀа чубоьхкур бу, Ӏана дахана ахча ду, инвестици еш ю Америке догӀана, по триллион. Уьш арабохуш бац, вай вежарий бу бохуш, вайга и дуьйцуш. Иштта цхьа вай ледеш дац а. Вай ма дай, эца шира Адамас ма-аллара, корта, куьг ког долуш, иштта Дала кхоьллина уьш санна. Ну, просто цара цхьа хӀилланаш еш, цхьа нахана зе хилчий, хӀуъ хилчий бала а боцуш, нахана сингаттам беш шен бизнес йина, и до чу беанчо муха йира вайн динан хьалха догӀана, чӀогӀа гӀо дара цо вайн тӀехь динарг, вай теша а теша, ду моьттуш иштта. Иштта цара вай ледеш, лела ца лаара. Единственное, и вай сан тела хилла яц, вистхилчарна. А вуьшта сайна куьйгаш когаш дохуш, гӀаж машен чу хӀума дечунахьа, цхьа мила ву хӀун ду ца хууш, ша хӀун леладо ца хууш стаг, цхьана куьг даккха дац, йо тӀедер бан дац, йо хано, егин, егин иштта ца хилла аьлча, дин даьлча. Да, это очень интересная ситуация произошла. Единственное, эца агӀор хили. Ву со, сайн жизнехь цхьана а меттехь цхьа хӀума хьеха вац со догӀана, кхача бац. Ва нахана дӀахаийта бац, суна со Ӏехо ца лаьа, шу Ӏехо ца лаьа. Вай цхьаъ ду тӀаккха, цундела вай Ӏехо ца лаьа суна единственное. Церан дуьнен чохь хилларг бехк боцуш гӀаж туху лаарх суна ца лаьа суна. Аса сайн дойш доцуш, ле царна дойш доцуш, цара и тухучу хенахь боху ас, хьажа, боху ас. Цуьнан лун шекара, цуьнан дама лун, ховш ду вай, цхьа хӀума дай. ТӀаккха я тан иза нахана бераш долуш, адамо яам яа ца еза шен берашна, шу хӀунда ца кхета бохуш, иштта. И дӀахьехий ас суна, аса дерриг дӀахьехчул тӀаьхьа, арен вай жахӀилий чуьра арадовла деза, жахӀил йита еза вай аьлча, дош хӀун ду ца хаьара суна. Ткъа мелла юхаваьккхинера со иза, дашо цхьа эхь хетийтинера со, суна цхьа хаа дезаш долу хӀума вац со аьлла. Муха эр ду иштта? Бехке волуш санна со цхьана хӀуманна тӀехь. Со ву боху цо, и жахӀил дац, хинаш бу боху. Дуккха нахана юкъахь хилла ма дуй. Цунна тӀехь хӀун ду ца хаар дуй. Иштта цхьа коьрта чохь цхьа тамашийна хеттера суна. Гондахь болу наха хьалха цхьа со бехке волуш санна дац и. Моттийтинера суна цара иштта. Нисделла хӀума дара, эцу хенахь просто дуьйцу хабар дацара, иза вообще напряжёнка яра дуй. Иза тӀаккха дуьйцуш лаьттача юкъахь герз ша ма дарий цига. Ситуация яра доцца аьлча. ХӀинца тахана иштта кхечара аша дуьйцуш, кхечо дуьйцуш, ладугӀуш шуьга, хьоьжуш, дӀаса, сан гича. Дела, действительно, харц ма ца хилла, сомнение, хӀун ма ю сан мнение аьлла, иштта хьан гуш даьлла ду-кх со, шу довза ма довза. Сан гуш даьлла гу ду, мнение тӀе а тевжина, сайн мнение тӀе а тевжина, вай ледеш ду, вай ледина. И гуш даьлла-кх со. КхидӀа берш леба ца лаьара суна. Иза дуьнен чохь олу берийн дуьхьа Ӏаш ду, берийн дуьхьа олий. Вай бераш иза тӀедига ца лаьара-кх, единственное, и цель бан яц ца дуй. Ле, и Ӏехавелла волу нохчий метта валара суна, со валахь, и валахь, кхин валахь, кхин цхьа а хӀума дац цигахь. Вовшах кхечу хила деза вай. Вайн хуьлуш долу зе ца хилийта, вай охьатеӀош ду цара, хьайн ден хӀун аьлла динарг хьалаца, хьайн гордиться деш вала. Хьоьх хьан дех, хьо чохь болчеран дех массарах цара хуьлуш ма ю вайн наци. Мичара йолуш ю отдельно охьавоьжуш вац иза стигала. Иштта вай цхьа унижение, вайн деш долу зе ца хилийта всего лишь. Вайн хаа хаьа хьан деш ду вайн. ХӀинца цо Крачковский дешша волуш. Крачковскийс дӀа хьуна ца гӀайкхина шен гӀазкхий махка и дин дон, телевизор чохь пропаганда деш, къаьда деш. Хьуна ца дина цо. ГӀазкхий баттар а даьккхина, вайна подсунуть дина. Главное, и Крачковский деша, цхьа хӀу-кх, цхьаъ бай вацахь, вай дех стаг ма вай. И ю-кх единственный цель цара Ӏеха ца дайтар вай. Шуьйра ду уже дика Ӏехийна вай, хӀинца уже хӀинца метта ца дагӀа вай. Просто название хир ю-кх вай. Когда-то были аьлла. Наггахь цхьана дага а дохуш нохчий. ДӀадаха цель ю-кх церан дуй. Жириновскийс ма аллара: «Нам нужна Чечня, но без чеченцев». Белешинца. Нийса доккха дан де. Крачковскийс ву дакхекхор ду, хӀума бахьаш. Цара лелош долчу Ӏедал, и бахьаш оцу динахь доцу Ӏедалца хийцаделла хӀума ма дац и, ша и христианство цаьрга и олийтар дац, а политик, лелош долу Ӏедал, амалш Ӏедал, ша ерш иза шу, иза захватчикаш бу, иза террористаш бу. Цхьа а шайн язйина долчу законца лелаш адам дац, бу бохуш берш. Цхьамма элира, и законаш шаьш шуна создать деш ду. Тхайна дац аьлла. Жириновскийс аьлла ду, аьлла, цо эр дара и саннарг. Дера ду вай, вовшашца цхьана доьзалехь санна ийна ма ду вай. Хьан хӀуъа дичи, вайн хойшка гуш лаьтташ ду, чечен али масса хӀуманна тӀе уллу. Цхьамма цхьа бала боцчу эккхавийта цхьа хӀума дахь, чечен али массо а къоманна тӀе уллу. ХӀара мичара ву, хӀара хьенан ву, хӀара хьаьнца лелла Ӏемма хӀокхунна хӀара хӀума аьлла. Хьажам хьожура иш. Вайна хаа ца деза хӀума, Ӏаддита вайга ца олуш. Цхьа, цхьана преступленехь, цунна судебный хилла болу болх, массо а хӀума объяснять деш, цхьа а расследование ша егаш хьаюьйцуш. Хезий вайн цхьаьний ца хезна? Озар яц, и журналисташ бохурш оцу буьтур бац, ца хаза хӀума хаза. Цхьалли цхьа баллистический экспертиза ю шуна аьлла, хӀума хьагайтиний вай. ХӀара хӀокху герза, хӀокху номер тӀера яла преступление ю олий, нахе дӀагойтий царна? Ца гойту. Оцу герза дай шаьш боху. Оцу. Дела, оцу дино доцург вай Ӏехор долуш хӀума дац, цхьа ле герзо, ле вайна ца гина хӀун ду, вай. Эхь долу хӀума ду тахана. Кара гӀутакхаш хӀуманаш эцна. СагӀа деха араболуш бу. Бохуш бу-кх, болуш хӀума бац хӀара, бешан бер бац хӀара, бара шайн оьмарахь цкъа а цкъа. Имамаш бохуш бу-кх. Хьало ду новкъа тӀе дӀа а хӀиттий, шайн мажаш тӀе куьг хьокхуш, сагӀа деха. Цхьа бохам молха дийр ду вай, та дийр ду вай. Али, Ӏеха бу и хӀокху. дин кхеллам тӀехь. Мацалла луш хилла. И сагӀа ца деха. Ала дешан ву ас. Иштта долу цхьацца долу хӀуманаш тӀехь. ХӀинца ши чой балар бу вайн, хӀинца дуккха йоцуш хезна-кх вайн цхьа нохчий хир ю-кх и, хьанна хаьа, вайна хезарг. Цхьана агӀор ма выгодный хӀума ду и шичига яхар боху. ДӀаялахь шига бохуш, уллехь барш бу эхь хеташ, цо дуьйцург ойла ян эхь хеташ бу. Бераш юкъахь долу бераш шайн доьзалехь дисур ду-кх, шайн гергара нехан юкъахь дисур ду-кх боху. И ала эхь хеташ ма дац, цхьаьна хеташ дац, и ша цхьаъ, и ша яцахь. Иштта хаза нахала дукхуш олуш ду и хаза воккху чухула массарна а дӀахьош. ТӀаккха и санна ши кхин гучубер бу. А иза ма гор ду-кх мегачохь, хӀума дац, цхьа карта а веана, йоӀ еха дегахь вогӀур ву. И йоӀ эцна шайн ден хьалха а вахана, хӀара нус ялийна ас. Да, да, хӀун муха ю хӀара? Муха хета хьуна бохуш лелар бу. Вовшийн чохь лелар бу. Шайн неса-невца юкъа охьа а хиъна, Мухьаммад-пайхамар санна, охьа а хиъна, цо дина, суна хӀунда ца мега бохуш лелар бу. Шайн нуц-воккха чу вахана. Эхь мел долу хӀума ма ду, ойла еза бахьаш цхьа а ца Ӏадо уьш ма дац, шаьш язйина цара, вай ма ца язйина. Оцу новкъа хӀитта дезаш ду-кх вай. Дино, ислам дино дийцарехь. МухӀ хӀиттина, цхьа ког чу биллина, цхьа ког чу биллина Ӏинчун аьлларг хаьий шуна цо? Вайна-м хаьара. Оцу динахь ву ша бохучун хаьий? Цхьа ког чу биллина, алх-улх лелийначун хӀара-м ца дичи магадара бохуш. ХӀара тхан гӀиллакхахь, динахь мегаш дац хӀара, хаза дац хӀара, шича ялар бохучарна, иштачарна аьлларг. Ша боьха хӀумано бер эр дуй иштта хӀума. Цунна тӀаьхьа хӀиттина ду-кх вай, цунна уммахь ду бохуш бу-кх, ша динахь ву бохург. Цунна новкъахь ву-кх, цунна динахь бохург, наци бохург, уммахь, умматахь. Цунна къомах, цунна нацина, цунна нацех хир вацара, цунна тӀаьхьа хӀоьттина бу. Эр ду. Тахана хьа а эцна, и ца гӀар ду, дуккха нах, баккхий нах, кегий нах хир бу, хӀара телефон хӀун ю ца хууш, хӀокху Google чу еша, дӀахатта, хьахатта, хӀокху дуьненахь долу хӀума ца хууш берш хир бу. Ӏенна шайга кегийрхоша аьлла-аьлла, теша а тешаш. Суна кхета со, жима бералахь дина, игрушка санна и телефон яьлла Ӏаш долу бер. Цу телефонца хьалакхуьуш ма ду и. ТӀаккха дуьненахь долу хӀума оцу чохь дуй, цо дуьйцуш, кхеча дуьйцуш. ТӀе нисвелчахь, сайна хӀара лело хууш яцахь, тӀе нисвелчахь, лелочо дуьйцург ладугӀуш, дуьненахь долу информаци дика кхачам болуш меттиг ю-кх хӀара бохуш, цаьрга ладоьгӀуш. ТӀаккха со суфехь хиллехь, суна мехь хир ву умматан герга. Иштта оцу ойланаш беллаш ма бу. ТӀаккха кегийчарна дӀакхета меттиг, некъ гайта деза, некъ баккха деза. Шаьш лелош долу, шаьш хӀиттош долу, шаьш хӀун айдеш ду, хӀун ахь дӀаош ду. Шаьш даккхий хилча шайн доьзал, шаьш муха охьа дӀагӀур ду, шайн тӀаьхьа и хир ду, шайн ойла йийр ю цара. Чохь маьждигах цхьа институт, цхьа муьлхха шайн юьртан пайденна долу хӀуманна Ӏамош. Дуьненца йина долу хӀума Ӏамош. И ези, и дан дези ойла йийр ю цара. Талха-талхана. Ша верг Ӏовдалш волчул. Ӏовдал аьлча-м. Это ма звонарь бохуш, хӀара ду. Церковь чуьра звонариш хир бу. Цхьа кхечу хӀуманна бала боцуш. Сергей, вот, маршал. Маршал, вистхила, ветеран. Вай олуш дерг эр дара аса, нахана уьш лицемерш эхь доцуш хилар, хӀокхара. Салам далар, бусулба динехь салам далар. Салам алейкум, малар. Даиман повторять дийр ду, цхьаболу нахана хаьа. И ма-аллара, и бусулба дин Далла луш хилча. Ицца TikTok чу вай лазик бохучо бара, вай, ву хаьттара-кх вай. Жуьтка шу ло, муха ло аьлча, шалом алейхим олу бара. Ответ муха ло аьлча, алейхим шалом. Цхьаъ дац. Ӏаьрбой, жуьгтий цхьаъ ду уьш, хӀунда близкородственный къам долу. Шу и бусулба дин Далла хилла дуй, ду дера, Ӏаьрбой хилли, жуьгтий хилла ма, Ӏаьрбой цхьа пачхьалкх кхоьччина, жуьгтий шен пачхьалкх, шен приветствие еш. Ӏаьрбой и дин Далла хилла ду-кх. ТӀаккха и нохчичо кхин эхь ца хеташ, нохчичо салам луш хуьлу бохуш хилча, мел эхь доцуш стаг вуй? Я шена хаа а хууш, иштта лелаш вуй эхь доцуш, или ца хууш вуй? Ца хаахь, и стаг Ӏад Ӏийча дика хир дара, ца хуу. А хаахь, явно лицемерить деш. Цо эцу хӀуманна тӀехь лицемерить дина Ӏийр ма ваций. Цхьаъ деш, важа ца деш ма ца вара. Эхь доцуш волу стаг, эхь доцуш. По жизни хуьлуш ву. Цхьанхьа доцуш, вукханхьа доцуш цо. Шен чекхдер долчехь пичча буттур бу цо, но чекх ца долчехь Ӏад дӀа а Ӏийр ву. Но всё равно иза кийрахь хьийзар ду-кх цуьнан. Ала ца хӀоттахь, кийрахь ду и шен хӀуманаш хир ду-кх цуьнан. Со ма хӀинца хӀун ала гӀертара, и нохчийн пачхьалкх аьлла, эцунах ала гӀерташ ву со. И пачхьалкх боху, и кхетам болуш вайн юкъехь дукха нах бацара, езаш берш бара, цхьаберш бен цу хӀуманна ойла еш бацара, хӀун ду ца хаьара. Езаш берш бара пачхьалкх. Но хьуна хӀун пачхьалкх еза аьлла, стеге хаьттича цунна шена хӀун пачхьалкх еза, хуур дацара-кх. Даже вай хьалха бевлла берш вай пачхьалкх хуьлу маьрша бохуш, царна а ца хаьара хӀун пачхьалкх еза шайна. ХӀунда аьлча и пачхьалкхехь Ӏийна дацара вай маьрша. Дацара, хьалха ду, вай пачхьалкх ца ло, иштта маьрша сообщество хилла вай Ӏаш. Тайпанаш а мел деш, лам чохь а, лахахь а Ӏийна ду. Но цхьа пачхьалкх кхоьллина, паччахьо шу ма долуш, цхьа государственный структураш йолуш Ӏийна дацара вай. ХӀинца хьалха бевлларш бара пачхьалкх еза боху. Шу пачхьалкх аьлча, хӀинца хьалоцу-кх вай, Дуда, Яндарбе, мел вега, бусулба пачхьалкх алара массара. Но и бусулба пачхьалкх, и муха пачхьалкх, муьлхачу, и мичахь йолу пачхьалкх царна ориентироваться ца дезаш. ТӀаккха эс бусулба пачхьалкхехь шариат хила дезара. И шариат вай юкъа вадит дича вайн догӀур ду, дац, и шариатехь Ӏалур ду, дац, и ца хаьара эцу наха, хӀунда Ӏийна а бацара. Цундела суданский система алара, Афганистане дӀабовдара. Оьхуш бара-кх вай Афганистан, Пакистане бохура, Катаре уьдуш. Церан хӀума хьаэца гӀерташ. И нохча догӀур ду, дац. Нохча тӀелоцур ду, дац. Ца хаьара эцу нахана. Уьш бара шуна пачхьалкх езаш болу нах. Но только шайна хӀун пачхьалкх еза ца хаьара-кх царна. И хьалха бевлларш даже хӀун пачхьалкх еза хууш, галбевлла боьлхуш бара уьш ша. Но тахана вайна хан яьлла хаьа-кх вайна. Уьш галбевлла бе, хӀунда аьлча царна тӀаьхьахӀиттина ду, вай а иза хила ма ду. Цара ял кӀезиг кхетам болуш. И хьалха бевлларш шари бацара кхетам, представьте. Тахана го-кх вайна, уьш ша мел галбевлла боьлхуш. И шариат тари бохуш дац, уьш бале а даьлла, тахана хӀокху хьал тӀехь ду вай. А важа адам хьалоцу вай, церан вообще кхетам бацара, эца митинг дӀахӀиттина нах куьйгаш хьалуьйш беш, шу хӀун пачхьалкх кхоллай? Цунна-м хаа ца Ӏаш до, эцо эр ду-кх, цунна хаьа эр дара-кх церан. Цунна шена хӀун кхолла еза ца до, хьалха болчаьрга кхуллур ю эца пачхьалкх, царна хуур ду аьлла. А царна а ца хаьа, и хӀун пачхьалкх кхолла гӀерташ ду шаьш. ТӀаккха важа нах-м, царна вообще пачхьалкх хӀун бан оьшуш яц. Уьш под любую систему дуй, кӀел дӀахуьтту уьш. ХӀуъа дичи, малара, охьатаьӀна уьш, под любую систему охьатаьӀна нах бу уьш. Пачхьалкх езачарна а ца хаьара-кх шен хӀун пачхьалкх еза. Но тахана хӀара хӀумаш гагийна адам, цхьаболу нах даиман уьш кӀезиг хуьлуш бу. Ну, хӀокху чохь болу нахана уже хаьа-кх вайна хӀун пачхьалкх еза. Хаьа вайна и шариатский боху пачхьалкх ца еза. И уже хууш ду вайна. И вай кхолла ца еза. ХӀун пачхьалкх кхолла еза? О, дуьненан Европа, Америка цивилизованный пачхьалкх кхолла еза. Демократический пачхьалкх, халкъан бакъонаш. Шариат долчехь цхьанне бакъо хир яц, цхьаьнгге хоьттур долуш дац, хьуна муха хета. Дера дац. ХӀокхунна гӀаж йогӀу ца йогӀу хоьттур дац. ХӀокхунна гӀаж тоха еза эр ду. Цхьанне аьлла ма хир дац, сабар деш. А, хӀокхо язъе, хӀокхунна гӀаж ю-кх йогӀуш. Иштта хьадаккха гӀерташ ду-кх вай. ХӀокху хир ду дац. А бусулба пачхьалкх кхолла гӀерти вай, цунах вайна однозначно гуш ду шуна, и дуьйцуш берш пачхьалкх кхоллийта гӀерташ нах бац шуна. Иза бусулба пачхьалкхехь нохчий цхьа хӀума действовать деш хир дац. Дера дац-кх. Шариат цу, нохчийн ду шариатехь. Дера дац. Это арабская система. А вай нохчийн пачхьалкх кхуллий? Ах, конечно. Цигахь уже марш вогӀийла хир ду кхиниг, хӀунда аьлча цигахь доказать дийр ду хӀара. Шалом алейхам, салам алейкум, иштта церан Ӏарбойн хӀумаш ду, жуьгтийн хӀумаш ду. Вай нохчий ду, вай марш вогӀийла эр ду. Так. ХӀара цӀераш хӀун цӀераш ю? Ӏарбойн цӀе Абу Ханифи, Абу Фулейджи, хӀу Абу Бакари, Абу Къурайши, Абу Хурайри. Какой Абу? Нохчийн Абу аьлла лелла бацара. А, всё, хӀара Ӏарбойн цӀераш ю, хӀара цӀераш дин дале хилла ю эца Ӏарбой. Вай эгӀийна. ХӀокху юкъа доьлхий вай хӀара бусулба бохуш, вай эгӀа а деш дӀагӀур ду, къам хир дац вай, вай маьрша хир дац, вайн до цхьа Ӏарби махкахь цхьа нах куьйгалла деш лелар бу, царна кӀелхьа лаьий, ца лаьа. ТӀаккха вай хӀун дан деза, нохчийн пачхьалкх кхолла еза аьлла. А дукха болу нахана цхьа а цара ойла йийр яц шуна эца. Общая толпа ю, цо ойла яц ца йо. Толпа, она всегда бездумная, бездушная, исполнительная. Уьш ойла еш нах бац, цундела бу уьш вовшахкхетта, аш цхьанне хӀун дан деза ца олу дела. А хӀун дан деза хууш верг, царна юкъара ара а волий, ша хӀун дан деза, вукху ара а волий, хӀума до. ТӀаккха и юха а верзий, делахь ша дӀа оьдийла а ма дац, ша ма ву нохчий, хӀара нах Ӏад битийла хӀокхуьнан цхьа аьллийца олий. ТӀаккха эца юкъехь ладугӀуш берш хуьлу, ла ца дугӀуш берш хуьлу. Тахана ойла е еза-кх вай, хӀун дан гӀерташ ду? Нохчийн пачхьалкх кхолла гӀерташ дуй ду? Значит, всё. Хьовса деза-кх вай, хӀун дан деза? Ӏарбошка-м хьера ца деза вай. Нохчий. Хьера ца деза-кх. ХӀара бусулба боху хӀума дац, короче, сан бохучун вай хьалха деш долу цхьа лаз деш, беза деш, деш, Ва и чу далдой вай, хӀо дуьненна хьалха, короче, уьш халифат яхьарчу бу, экстремистский догӀун литератураш ю, хӀун диниг ду, короче, догӀуна, уьш догӀуна, террористаш бу, бохуша, вайн тӀехь и хьадалош ду. Хотя бы элементарно и ган дезар нахана дац, и кхета безар. Адо и чу волуш вац, мила вара, кӀанте, Къуръан муьлхха дара цуьнгахь дерг. Кречковский. Уьш чу бухкуш бац, а вай цара яздинарг хьаэцчи, хьо чу вулуш ву-кх. Ахьа юха бац, эца машен чохь вацахьара, риск хир ма яцара хьуна. Хьайн ламаз деш, хьайн кхаба мара кхобуш Ӏад всё, хьо юкъахь хьуна обвинение, агӀо бац церан дуй. Хьуна хӀиттина ловушка чу кхош, дац цара шаьш. Иштта ледеш хьадалош тоъ цара вай дуй. А кхоя цара бохучун тӀаьхьахӀоьттинчу хенахь, вай гӀажмаш етта, дуьненна хьалха акхаро ю вай, вай гераш детта, дуьненна хьалха вообще хьедалла нах ду вай, вай коьрташ бов, дуьненна хьалха догӀун Делан кхечара кхий тӀе а детташ, Цара просто так любой чинахь боху корта боху, ша шига тӀе а дечу. Юха марафон йолчу нах, вода вуьйди цхьамма дойту, хьажал и акхархой гуш йиш, царна хӀун дан деза уьш бохуш дац иштта. ХӀун дан деза оха бохуш иштта, ца гӀулла даггахула. Уьш байа ца байина. Чу боху оха уьш, вай пожизненно боху, хӀун дичи совцуш бац уьш бохуш. Иштта бехке доккху вай цара вай тӀехь. Аш вайн ловушкаш хӀиттадо-кх цара, дуй эс. Первый тӀом дӀабаьлча, вай лю вай, цхьа леха гена а оьшуш дац, президентский выбораш хилар-кх вайн. Мелло президенто Масхадовга хотту, допустим, Дала гечдойла царна. Масхадов хӀун пачхьалкх кхолла гӀерташ вара аьлча. Уллехь нормально нах хилла, Масхадов светский пачхьалкх кхуллур йолуш стаг вара. Светский человек, российский армехь. ТӀом баьлча цӀа а веана, тӀом балале цӀа веана шен. Вай дӀакъастане, некъ долчу цӀа веана стаг вара. Ну, цӀа веача, вай цӀахь цӀа кхаьчча хьо, цӀа воху. Хьо хьайн цхьа костюм хечи а веха, цӀа веана хьо. Хьайн догахь костюм хечи а веха, лелаш ву, цхьа маьрша нана ю. Цхьа а дин дуьйцуш нах хьуна хезаш бац. Цунна ма дац. Хьайн цӀа кхочу кхо, мел верг Ӏарбой зударий коч йоьхна, мел верг дин дуьйцуш ву-кх. Царна юкъехь ахь дуьйцург хьоьга ладугӀур долуш стаг вац, чекхдер долуш дац вайн, олий, вайл юкъ аккха хьо кхето гӀерташ цара, Аллахьара иза важа. И хьалоцу вай иштта стаг вара иза. ХӀун кхолла гӀерташ вара аьлча, иза бусулба пачхьалкх элира цо, хӀунда аьлча иза гонахьа мел беш, и зударий кучамаш йоьхна бара. Яндарбиев, явно, открыто бусулба пачхьалкх шариӀат. Ша хьоьга иштта маьрша бусулба пачхьалкх дӀаелла хьуна бахара цо. Кху хуьйла ма цунна цхьа пачхьалкх яц, ма дац. Басаев вара-кх, Басаев ша хӀун кхолла гӀерташ ву гайтира Дагестан чу. Хаттабин тӀе яхна. Закаев тахана гуш ву вайна. И нах ваьллича, и нах хӀун пачхьалкх кхолла гӀерташ? Вообще ма кхолла гӀерташ ма ца хилла, ма дара дийци вай. Цхьа Маигов бохуш вара цхьаъ вообще, яхь юкъа гӀерташ. Удугов ша хӀун кхолла гӀерташ вара гайтира. Удугов ша дарже кхаьчча хӀун дийр дара? Представьте, и президент хӀоьттинехь, цо хӀун дийр дара, ойла еш? Ша президент воцчехь цо динарг дуй, гуш ду-кх вай. Йохка, мичахь ю хӀара? Къомаца ю, мичахь едда-кх газа? Цхьа а гуш вац стаг, представьте, гуш вац, хезаш вац. А хӀун до? Хьо илело гӀерташ вара хьо? ХӀара гӀурт бина, лечкъана кхо вуй хаийта ваьхьаш вац ша. Закаев ваьра кхиниш-м цхьа буй хууш бара. ХӀара дина ву хаийта ца ваьхьа. Ву аьлла ца велла, ца велла, представь, хьо президент ву. Басаев хьалоцу вай, Басаев. Тахана ца дийца ца долу. Къонах хилла, но къомана зуламе стаг хилла. ХӀунда хилла? Политикехь вообще кхеташ ца хилла иза. ТӀемало-м хилла, но политикехь къоман пайденна стаг ца хилла. ХӀунда аьлча доккха ошибка хуьлу хьо Грузи вон гуьржаш долу тӀом бича. ЧӀогӀа корта боцу-м ду, хӀунда аьлча гуьржий лулахь Ӏаш боху цаьрца ваха везаш. Хьуна цига дӀакхаьччи хаа деза, хьайн уллехь гӀазкхий бу тӀом беш берш, казакаш мел берш. Доккха зе а дина эцу хенахь. Дера дина. Доккха зе ду-кх. Ойла ца йина-кх цо, циге вахча шегара ошибка даьллера аьлла. Къоман зе дина цо. ТӀом бара вай, им тӀемаш биц, тӀомаш бинаш буьйцу. ШолгӀа доккха зе дина цо, тӀом дӀабаьлча, тоьхна Дагестан чу бий. Ӏедале ваийта стаг вац и. Цхьа вооружённый, цхьа подразделение дӀаелла мегар ду цуьнга. ХӀара болх бийр бу ахь. Цхьа хьан гӀертар а вац. Цунна ца хаьа цхьа хӀума, къоман пайденна стаг вац. Хеташ. Удугов вац иштта. Яндарбиев вац кхин хьекъал долуш стаг. Цара и пачхьалкх ца кхоллийта вай къахьегна. ХӀунда аьлча ца дийца тахана бац иза. ХӀара цхьа нах, къонахой-м хилла. Но къоман зулам дина-кх цара, уьш корта боцуш нах ца хилла, и уровень Ӏедале гӀерта нах бац уьш. И халкъ дӀакхехьалур долу нах бац. Халкъ кӀел кхуссур ду цара, кӀел а кхоьссина, эцу халкъо юха тӀом бан безар бу. И тӀем юкъа кхуссур ду цара, къам дуй? Шаьш хьалха бевлла тӀом бан там Басаев санна цхьаберш бовдур бу. ТӀаккха пайда бац и нах, и нах бац Ӏедалехь хила безаш. ХӀунда аьлча церан тӀем шун бо до, бусулба боху, эцу агӀор неӀ хаьржина дела. Джихад бохуш, вай шариӀат кхуллур ду бохуш. И неӀ хаьржина, хӀара къам кӀел кхуссу цара. Эцу нахе и пачхьалкх боху хӀума дӀадала мегар долу нах бац уьш. ХӀунда аьлча именно тӀедало къахьегара цара. О, ахча, братья-мусульмане, Аль-Каида массаьргара ахчанаш хьаоьцуш барш, цара просто ахча ца ло. Уьш буьйцуш ду Африкехь, мелла меттехь тӀемаш буьйцуш берш. Эцу юкъера араяьлла ю ИГИЛ, Аль-Каида юкъера. Вай эцу ИГИЛ юкъа дара тӀаьххьара Багдадина байӀат деш. ЦӀахь беш бара, цӀахь болчаьрга Багдадина кӀел бара биснаш. Европера мелла меттера юха цига дӀаихира. Вай пачхьалкх кхолла гӀерташ доций вайн гайтар. ТӀаккха Закаев тахана и къамел деш ву. ХӀе, хьо хийцавелла вац, Закаев. Иза Яндарбиев аша динарг дуй, вот иза хьо ца хьан хӀотто таг вац. Хьо вара и кхолла гӀерташ. Но тахана эхь ца. Сулейманов хӀотто, Абу Хьамзам вообще хьаштох ларйойта таг вац. Хьаштох чу ваха хуур дош вац и. Чу воьдуш кхо тӀулг эцна ваха там бу. ХӀунда аьлча дика хьехам бахь, пайхамар лелийна. Чохь араваьлча, муха лелар хуур дош ду, хӀокху Ӏарбой гуш бу вайн хьаштохчу баца, душевойчу баца хаьа, цецвуьйлу со кхара. Хьалелай ма боьхамаш йолуш. ХӀокхеран коьртачохь хӀун ду те вай? Хьалоцу-кх вай, и Удугов, и нах хьало, уьш пачхьалкх кхолла, уьш мел къоман зуламе нах. Уьш хӀун кхолла гӀерташ бу хууш ца хилла-кх царна. Цхьа вообще хӀума, цхьа йоцу хӀума кхолла гӀерташ, цхьа хьан йоцу хӀума, эцу къоман зуламе хир долу хӀума кхолла гӀерташ хилла-кх уьш. Вайш тахана хьеста вай дац вай. Дерг ала деза-кх вай. Паччахь кхолла гӀерташ нах ма бацара. Уьш цхьа куьйгаллехь хилла нах бацара уьш. Вай тахана хьайца, эцу хенахь дӀадаханехь, хьалхалера некъа тӀехь долу, вай а иштта дӀагӀур ду, хӀинца тахана хаа ма хаьий вай. Цундела товр делха дац цара ца дийца. Ца долу вай, хӀунда аьлча вай паччахь кхолла гӀерташ. Цигахь нохчий ма хир делахь. До цхьа Ӏарбо хьа а веана, ахча а дохьуш, цхьа нахана сом лой, уьш эца а оьций. ХӀан-хӀа, и Ӏарбошна хьаэгӀа меттиг йиц ца еза вай. Ахча а дохьуш веанехь, дӀавал сайн оьша, хӀа. Тхо иштта дохкалуш дац, тхо тхайн паччахь кхолла гӀерташ ду, шу паччахь кхолла гӀерташ дац. Эцу Африкехь волу эцу паччахьо санна, тхуна гӀо дан гӀерташ дуй шу? Вукху Ӏарбаша шаьш маьждигаш ди, хӀа, тхуна маьждигаш дан ца оьшу, тхан уьш ди гӀийла Ӏаш ду, гӀамаршкахь Ӏаш ду. Тхуна гӀо деш, къоман гӀо де. Шена маьждигаш ца оьшу аьлла цо. Но тахана и паччахь тӀом беш. И ву-кх и цигахь. Аль-Каида, ИГИЛ, меллиг ю цигахь, царна дуьхьал тасавелла воллуш ву-кх и накъост. И Аль-Каида ю вайн чу еана хилларг, и ИГИЛ ю вайн чу еана хилларг, тӀаьхьара ИГИЛ кӀел ма дахана. ИГИЛ хьайн президент ду. Вай хьан дийр ду вай президент? Цундела дош ца хета, нах ца хета вай. Эхь ма ду хӀара. ХӀара дийца деза. Цундела марша вогӀийла ала деза, эццахь гайта веза ша нохчий. Салам Ӏалайкум ца бохуш. ЦӀераш юханехьа нохчий хьаян еза. Йитина йолу вай цӀераш юй. ГӀиллакхаш вайгара дӀадовлуш долу, цу тӀе хьадахка деза вай. Дера деза-кх. ГӀиллакх-гӀуллакх дӀадаьлча вай, нохчий хуьлу вай. ХӀун ду вай дуьсуш нохчий? Марша вогӀийла ала ваьхьаш ца хилча. ЦӀе дӀаяьлча, гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаьлча, и нохчий вуй хаийта хӀун ду хьайна дуьтуш, иштта цхьа нохчий вала къаьстта, хӀумма а дац-кх. ХӀинца жимӀин зударий кучамаш тӀе ю, цхьа йолчу тӀе ваьхна. А нохчалла тӀе лоций вай, аккха вай жима берий далор дац. Шен девешин йоӀ ялор яц, хӀунда аьлча цига нохчий пачхьалкх, нохчий, но вай бусулба пачхьалкх шариӀат баха, аккха уже, значит, вай кийча ду-кх. И жима берий яло кийча ду вай, и Абу Хурайра хила кийча ду вай, и гергарниг яло кийча ду, уже кийча ду, хӀунда бусулба ду бах вай. Уже тӀедоьлла доьлхуш ду вай, некъа тӀе дӀавахча, уже хьан дӀакхочуш, хьо тӀевоьдуш ма ву, и некъ хаьржа а хаьржа. Тахана дӀа ца кхаьчча а, но циге дӀавоьдуш ву хьо, иза некъа тӀе а ваьлла, и йоӀ яло воьдуш ву хьо жима бер, и хьайн девешин йоӀ яло воьдуш ву, хӀунда иза некъа тӀе а ваьлла дӀавоьдуш ву хьо. ХӀара мига суна аьлла. ТӀаккха нохчийн некъа тӀе ваьлча, хӀан-хӀа, цигахь уже заранее, хӀара некъ иштта дӀабоьдуш бу шуна, хӀара некъ нохчийн некъ иштта дӀабоьдуш бу шуна аьлла, къастийна. ХӀара гезари, хӀара иштта чок лоькхуш лелар. Дукха еш йохкаелла хӀумаш ю, уьш Ӏовдал хӀумаш ю, уьш лицемераш ю. Нохчий царах юкъах, цхьанне юкъехь хила йиш йолуш вац. Вахкавелча лицемераш, Ӏовдал нана юкъехь нохчий шен корта а беш, хӀума а долуш хила дезаш. Вуьшта вай паччахь кхоллалур яц. ХӀунда аьлча и паччахь кхолла, цхьа муха паччахь, ехаш паччахь хуьлу, гӀийла паччахь хуьлу. И дуьххьара и паччахь кхоьллина а йоцучунна, иза цхьа къахьега дезаш хуьлу. Вроде гӀийлий, ехаш ерг юьйцуш яц вай. Но начале и гӀийла елха муха хилла цхьа паччахь кхолла еза-кх. Вай и кхоьллина а яцара, цхьаммо признать дина а цаьрца. ТӀаккха и кхоьллича хӀун хуьлу? И первое время, конечно, и пачхьалкх гӀийла хир ю. Цундела завод, фабрик яц цундела, Нохчийчохь завод, фабрик яц, вай тахана дӀакъаьстича мел гӀийла хир ду хаьий шуна? Пенсионеран пенси хир дац, беран детский хир дац, больницехь лор хир вац, цундела цунна дала ахча хир дац. Собираемость налогов хир яц, хӀунда аьлча предприятие, заводаш, фабрикаш налогаш дӀалуш нах, шаьш тӀера дӀалуш ма ю. Ахь цхьа кхиийна хӀуманна тӀера дӀалуш ма ю. Дийна долу кӀа тӀера эр ду-кх вай, цу тӀера ма ю. СагӀа муха доккху вай цхьана хӀуманна тӀера? ДӀало-кх ахь. Ахьа цхьа а яла хӀума яц, ахьа хьай ца хилча цу тӀера сагӀа лойла дац. Цундела дуьххьара пачхьалкх гӀийла хир ю. И нах, къам деша а лууш, къахьега а лууш, цхьа ехаш пачхьалкхаш гергарло, лело гӀерташ, цхьа гӀийла хан цхьа дӀакхоьру царна, но цара тасаделла, царна лела хаар дара, дуьненца отношения строить дара, дешар, къахьегаре хьаьжжа, цхьа хан яьлча, яха хуур ю-кх и пачхьалкх. Но и нах деша гӀерташ бацахь, къахьега лууш бацахь, мел ерг АллахӀа ло бохуш, хьуьжаршкахь доьшуш а Ӏаш, институташкахь, кхечанхьа доьшуш боцуш Ӏа уьш, хьуьжаршкахь а доьшуш, Афганистанехь санна вахош, Къуръан Ӏамош, корта лестош. ТӀаккха, конечно, цунах Афганистан хир ю. Но школашкахь деша а доьшуш, хаза къахьоьгуш, дуьненна тӀехула деша а йойтуш сан. ТӀаккха цхьаъ хуьлу, тӀаккха европейский пачхьалкх хир ю. Иза безвизовый хӀума чу юьтур ю, хӀунда аьлча нах шайн цӀахь дика Ӏаш болуш бахкийта, хӀорш шайн хьа а баьхкина, дӀа а гӀур бу, схьа а гӀур бу. Афганистанера веана стаг цхьанне дӀагӀур воций хаьа. ХӀунда аьлча цига муха Ӏаш ву хаьа, дӀагӀур вац. Ца буьту цхьаммо чу, уьш оьшуш бац, но уьш шу ду, къайлаха хьаоьхкуш. Иштта нах бац. Цундела суна нохчий миччанхьа ваха ван йиш йолуш, иштта хила лаьара-кх суна. Цхьа къайлаха дӀаэха а ца везаш. Ша дӀакхаьччехь, цигахь Ӏамо а ца безаш, шен цӀахь вошшехь, ша гӀур волу метте мотт хууш, дуьненна лелаш болу мотт хууш хила везаш ву-кх нохчий. Кхуза хьавеача, мотт ца Ӏемаш. ХӀунда аьлча цӀахь школе лелла а ца хилча, мотт Ӏемир ма бац. Хьан жима и мозг, и хьан жима развитый хила езаш ма ю. Цхьа къам хила дӀадаха деза-кх вай, иштта го-кх суна. Но вай Афганистан, Афганистан гуш ду вайн, суна ца лаьа нохчий Афганистан хила. Дистхилаш. Яцар. Рамшан, со волан, и Шамиль син йолу преступление яцар дон Дагестан чу вон. Действительно, инзар доккхун ду цо. Хотя чу бохур бала гӀазкхи и ролик дӀатеш яц цигахь уже. Дойуш ма дай. Цо йина йолу преступление именно ас ма-аллара, машен чохь, автобус чохь хилийта, чохь муха хуьлу, иза риск кӀел дигара цо, къам алума дитара цо. Вай, имам Чечни Дагестана аьлла, иза пачхьалкх признавать еш ма вац и нохчи. Имам Чечни Дагестана Масхадов да, точно ша, Чечни Дагестана ша аьлла дац. Вообще, хӀара ма вуй уже признавать ца еш. ХӀара ма ву уже дуьхьал верг, ца кхоллий. Ша цул Масхадов лакхара хьала волуш, хӀокху чекх ца валавеллара, юха цхьана а суьйлаш использовать, а суьйли цаьрца агентура ю болх беш, да-да. Кхетий, ахча а луш. И мел йолу нах и дош еш и структура. ХӀорш царна тӀехь хуьтту цхьа. А суьйли бу агентура, ю ФСБ болх беш. Нохчий юкъехь бу. ХӀорш царна тӀехь а хӀиттина, буьйлабелла лелаш бу. Нохчийн пачхьалкх муха хуьлу? Агентура ю суьйли, царна хьалхари, царна тӀехь а бу лелаш болу нах бац. Важа-м использовать шайн болх беш ю суьйли йохуш, Нохчийчу йохуш, схьа йохуш. Цхьа вообще гӀазкхаш, вай дуккха а ойла а ца еш, царна тӀехь а хӀиттина. Вай пачхьалкх муха? Иштта нах ца беза вайна. Йо, ахь топ кхоьссинера бохуш хьалха ца воккхийта, Украинехь тӀом беш бу Путинера, иш ит Думе юкъа бохуьйтуш бу, уьш тӀом бина, хӀара бина аьлла. И мел йолу боьха хӀума. Представьте, и Думехь мел йолу меттехь хӀитта ю, городской собраниехь, кхечанхьа мел йолу цхьанхьа мэр хӀотто кхеш. И нах, уьш хӀун пайденна хир и нах? Хьайн тӀом бина вуй, тӀом бан хаьа хьуна, ток, хӀара, иштта, хӀара хьуна хууш болу болх бу-кх, хӀара бийр бу-кх ахь. Кхин а хьо цхьа а вой таг вац. ХӀунда аьлча корта бац цхьа. ХӀара ма-дарра ца дийца, бан иза, хӀара гӀуллакх ца хуьлу кхунах. Вай боьха хӀума ю ца бан, но совершил преступление, къоман пайда яц. ХӀунда Абхазе вахча кхин хьекъал ца деана цунна. Ша использовать виний ца хаьа цунна. Юха Дагестан чу кхуссий использовать, ша имам Чечни Дагестан использовать веш ву, хьекъал дац цунна. ХӀинца ахь юьйцуш йолу литература. Литература просто печатать йойтуш а яц и цхьанне пачхьалкхехь. Чекхъяла езаш ю цензурехь а, цхьа цунах. Та ши чоь йоьттина литература. И хьо дина, сом ма дац. О, Ӏарбой шайн братья-мусульмане цара ахча а луш, печатать йой, оккхахь болх беш бу, гӀазкхийн Ӏедало печатать йойту. ХӀунда аьлча нохчий шайн пачхьалкх кхолла гӀерташ бу, вай цаьрга ца кхоллийта, хӀун дира, и дин чу тухур ду-кх царна. ТӀаккха цара шайн пачхьалкх кхуллур яц. Ши чоь йоьттина литература ю-кх печатать. 95-й годехь ду шуна. Нохчийчохь тӀе таӀа боьдуш тӀом бу соьца, марте ду моьтту суна иза, вон хир. Цигахь вахьайлина со юха вогӀуш некъахь, по пояс, Нохчийчоь, Хасавюрт юккъехь цхьа скопление яра-кх справа. ДӀайоьцу. Ас бах по пояс раздеть вина-кх со. ХӀунда аьлча и дегӀа тӀехь, и муьлш сийсара цоцалара юхаваьлла а ву шуна, со кӀадвелла юьхьтӀаьлчий гуш ву, цхьа соьца волчун хӀумма а ца бах. Важа-м хӀумма а дина а вац, болтун ю важа-м. Важа болтун ю, важа тӀом бина а вац первый. Но тӀом дӀабаьлча, жамаӀат юкъа а вахана, Ботнихе вахана, ши кӀири а даьккхина, цӀа веана, цхьа а первый, цхьа топ кхоьссина стаг вац, тӀом дӀабаьлча жамаӀатехь ву хӀара, ара а ваьлла, Ӏадде аьлча. Ботнихе а вахана, хьа а веана, юха гӀазкхи хьабохучу ведда дӀавахана-кх, Нохчийчуьра ведда дӀавахана. Кхин эхь ца хетара, цуьнан меттехь эхь хетар дара-кх со. Иштта дийла дац. Первый тӀом бина а воцуш, тӀом дӀабаьлча, жамаӀат юкъа а вахана, хатаб волчу уьдуш, схьа уьдуш дела аьлла. Юха цуьнца Ботнихе а вахана, хӀунда аьлча иштта дӀагӀур ду моьттуш. И беспредел ю и. Иштта дӀагӀур ду моьттуш. Юха тӀом болу, юха тӀом баьлча, хӀарра аьлла, до, дӀавоьду-кх води, Нохчийчуьра дӀаводи, Бакохь дӀаводу-кх. Иштта мел дукха идда хаьий шуна, суна хууш. Эцу нахана эхь хетар дац царна, хета а ца хета. Церан лаамехь, церан иштта лелаш юй дац. И нах бу-кх эцу Басарна тӀе а хӀиттина, кхечунна тӀе, Хаттабина тӀе а хӀиттина. Имам Чечен Дагестан, хӀун ду, ой, хӀокху цхьа паччахь кхолла гӀерташ дохкуш ма ду. ХӀара ву-кх первый президент ца йинарг и ву-кх. Тхан иза ма ву Закаев, иза ма ву Сулейманов эцу Дагестан чу иккхинарг. Иза Абу Хьамзи, хӀорш яр нийсо, хӀорш цхьаъ ма ю кантор, хӀорш цхьа хӀума кхолла гӀерташ яц. Ахь пхи сом ло, и пхи сом сразу хьаоьцур ду-кх цара. ХӀара хӀунда луш ду ца хоьттуш. Вукхо хьоьца цкъа дӀалур ду, юха хӀунда деллера эр ду. Ахь и юха лур дац царна. Со реза вац аьлла. ХӀунда аьлча ахь сразу хьаоьцур ду. ХӀунда аьлча шаьш болх бан гӀерташ, къахьега гӀерташ, лелла хӀумаш яц, шаьш жоьлгаш ю. Жоьлгаш бан, действительно, кхеран жоьлга лелийна ма хаьа. Шу паччахь кхолла гӀерташ бу. И гӀазкхи чу ца баьхкинехь тахана, и тахана и нах и дой, вай вообще ирча дуьнен тӀехь, вообще нохчийн къам цхьанне дезаш хир дацара. Мел дукха арш хехкар дара вай. Журналисташна, строительшна, председатель тӀом ца баьллехь, нохчий эцу наха мел дукха арш хехка, цале гӀаж машиттана гӀала юккъехь уже пулемёташ етташ, автомат ца Ӏепаш, гранатомёташ етташ бойуш. ХӀара нах совцур бара аьлла, суна-м ца хета. И гезаре совцур яра аьлла. И нах ю-кх вайн тахана къамелаш деш. Вай царна тӀе а хӀиттина, дӀадан йиш йолуш дуй? Удугов санна цара соскочить дийр ду, 2 миллион, ах миллион хьа а эцна. Мича ю цара, хӀун ю ца хаьа, хӀун ду, я? ХӀара хӀумаш иштта ю шуна. Цундела Нохчийчо маршалла ло. Арабский дуй, салам алейкум. Шалом алейкум. Жуьгтий ду. И дин далий луш хилла цаьрга. ХӀара вайна иштта шок лоькхуш хӀара гезаре. Шаьш нохчий яц, я дӀа ца кхелахь, ца кхело аьлла йист йолийша шу. Нохчаш аккха дӀакхоьхьур ду. Нохчий шайн цхьа некъ хир бу хаьржина, дӀакхехьа. Нохчий паччахь аьлла. Халифат юккъехь нохчаш дан хӀума дац. Шу исламский государство, цунна хӀун хилларг гуш ду-кх вайна. Аша эцу бераш эгӀа а дина, цига дӀахьежийна, царна тӀехь динарг гуш ду-кх вайна. Аша дӀахьежийна, зударий бераш тӀехь динарг гуш ду-кх, эцу Ӏаьрбаша дуьйцуш ду-кх, и кегий бераш дохка духкуш, зудабераш. Нохчий зударий Ӏаьрбочуьнга дӀалуш, цуьнга бер дойтуш ю, и вийча кхечуьнга дӀалуш, нохчий зудабераш, аша хьийзадайтина, аша кӀел кхиссина, шуьга хӀума дӀаделча, аша нохчий зударшна тӀехь хӀун до, къоман тӀехь хӀун до гина. Дистхилаш. Дуккха къамел деза. Де, хьо ваьлла, хьо цхьа хаттар дийр дара. Ваьлла, хаттар де. Ветеран, хьоьга доккха сан цхьа хаттар, просто, да, для понимания, сан цигахь цхьа жимма кхетам кхиалур бу. Хьажал, хӀинца вай Джохар Дудаев ву, Аслан Масхадов ву, Шамиль Басаев ву, Лечи Хултыгов ву. Возьмём вот этих четыре персонажа. Царна юкъахь разница хӀун ю аьлла хета хьуна? Разница? Делахь, хӀинца эцу хенахь, хӀинца хьагуш долу суртехь, хӀинца и шина сайн хетарг, шин Дудаев, хӀан нах гонахьа ца лехь, цо хаза светский неӀ хаьржина хир бара аьлла хета суна. Масхадовс и неӀ хаьржина хир бара аьлла хета суна. И стаг цӀа вогӀу, ас бах костюм кхечий ваьхьа цӀа веана кхин шен хеттас дийна. ЦӀа веача мел виг Ӏарбой зударий кучамаш йоьхна. Салам Ӏалайкум аьлла. ЦӀа веача маршалла луш хилча, Дудаевс маршалла лур дарий хаьа суна. Масхадовс маршалла лур дара. ЦӀахь болчеран массарна маршалла ду, нохчий ду бохуш. Но цӀа баьхкича, мел йолу агентура юха цӀа яйтина. Абдул-Бакъи ЧӀамо, цхьа Казахстане Асланбек вара цхьана яьлла. Мел йолу цӀа яьлла гӀазкхаш. ЦӀахь сиксочара Кушелара Мак-Мухьаммад вай, ЦоцӀолара цхьана иш. Мел йолу араяьккхина юха. ЦӀа вогӀу стаг. ЦӀахь дерг дукха цу вала меттиг, но цунна хаьа делахь цхьа муха дӀахьур дара те аьлла. Дуьхьал волийла яц. Цхьа хӀума хир дара. Цара цхьа жимма, цхьа муха эр ду, доьналла аьлча нийса хир дац. Сабар дел вай, нийса доьлхуш дац шуна. Масхадовс халкъана обращениенехь первый тӀом дӀабаьлча. Дудаев шен гӀертам гӀиртира, но, хӀунда аьлча гонахьа меллиг жуьйриг ю, хӀинца цунна уллехь хиллачо дуьйцу-кх. Сан ваша ву-кх цунна уллехь хилла. Германехь, Берлинехь вуй могуш вац. Цунна уллехь хилла. Цо юьрта валийра, юьрта собрание. Вала. Ну, гонахьа нах бац бара-кх. Гонахьа беш жуьлгаш ю. Цо олу бара, иштта холчу хӀутту бара-кх. Ваша дуьйцуш хеза, холчу хӀутту бара. Цхьаьнга цхьа хӀума дӀало баха, цхьа жуьлг хуьлу баха, кхиниг вай олий, холчу хӀутту бара и чӀогӀа. Кхетий? ХӀинца Хултыгов. Кхетта ца Ӏаш, цуьнгахь доьналла хилла. Кхетар одно, доьналла хилла, дуьхьал вала, доьналла, и дуьхьал ваьлла вара-кх эцу хенахь. А Басаев вообще кхетта а вацара. Хултыгов кхеттера. ХӀунда аьлча дуьхьал ваьллера, цо бара хӀара Хаттаб вайн бале ваьлла, дӀахьовсо тера уркегош ву бара. И Басаев вара цунна цаьрга уркегош. Басаев цо использовать веш. Хултыгови Басаева. Хултыгов ваьр санна уллехь нах хилла яра, и дойтийла хир яра, дойтур дацара, вайга дӀахьажа вайта бара, дӀахьажа вайта нах бацара, ницкъаш бацара вай. Цара Басаев использовать ву, хьалха а ваккха, имам Чечни, Дагестан, хӀара иза важа уллума. Тоьхна Дагестан чу лела. Вайн цхьа жимма хан езаш хан яра вай. Ца хили-кх вай. И Масхадов ошибка дара, и первый там, да, обращение дара. Ну, адам цхьа кхетар долуш адам, цо аьлча, адам кхетар дара аьлла ца хета суна. ХӀунда аьлча хӀун пачхьалкх кхолла еза хууш нах бацарш, меллиг бусулба пачхьалкх бохуш вара. Цунна цхьа бусулба пачхьалкх хилча, и дин ца довзийтар, цхьа ду моттар, шариат дезар суна, и шариат соприцам цхьа цӀена хӀума дара. ХӀара шариат, хӀара бусулба пачхьалкх ца йовзар. Аса эца Ӏарбашка цхьаъ и жамаӀаташ къуьйсуш, со даиман вара жамаӀат, сайн лелош ломаш реза вацара. Но цаьрца цхьа дин ца леладо моттар суна. Ӏайша действительно динехь лелаш хилла. Но хьалха ваьлла волу стаг вац и кхеташ хила везаш. ХӀунда аьлча халкъ ду цо дӀахьош. Эца наха халкъ нийса ца дахь вай, кӀел кхоьссина вай, хьекъал долуш ца хилча. ХӀунда аьлча вай цхьа пачхьалкхехь Ӏийна нах бацара. И нах цхьа Ӏедал, цхьа лелла нах бацара, ца хаьара царна. Хьанца хӀун лело деза ца хаьара царна. Цхьана тешалла хьехошарх вай маьрша а Ӏийна, цхьа яйешчаьрца отношения строить деш долу цхьа западный нах вайн чу бохкуьйтуш, цига а боьлхуш, Ӏарбийн махка а ца юьтуш. ХӀума лелийнехь, цхьа аккха вайн цхьа гӀо дийр хир дара, вай эца западан букъ туьйхира. ХӀунда аьлча Яндарбиев сразу дог дӀавидара. Масхадовн гонахьа жоьлгаш елла цара, вай шариат кхуллур дуй, хӀарий, важий аьлла. ТӀаккха Масхадов мунафик вуй, бусулба ваций бохуш луьйш бара цунна. Вай цхьа къам, цхьа эхаделла доьлхуш дара-кх вай. И пачхьалкх, хӀун пачхьалкх кхолла гӀерташ ду, цхьанне хаа а ца хаьара. Бер ца хаьара. Со вара бусулба пачхьалкх хир. Но са представление бусулба пачхьалкх. ЦӀена хаза, шариат цхьа цӀена закон. Но бусулба дин дойуш берш буй, царна хаьара, мел дика хаьара. А уьш Ӏедал белла вай яра. Цхьаммо и дойуш дерг дийца а ца, хӀара дин дуй хӀокхо вай догӀу къам кӀел кхуссур долуш ду шуна. ХӀара джихад, шариат боху шуна, хӀара джихад вай тахана джихад бохуш дуьйций, вай кхана Дагестанехь хир ду шуна хӀара джихад баха. ХӀара джихад бохучара вай Дагестан чу кхуьссур долуш ду шуна. И джихад просто бохуш дац шуна. ХӀара тхан кӀетӀахь маьждигехь волу хӀара Яхьъя, шайх Яхьъя боху хӀокхо хӀара хьехамаш джихад бохуш просто кхуьйсуш дац шуна. ХӀунда аьлча хӀокхунна хьалхаваьлларг хӀокхуьнга жамаӀат шора-юьртахь кечъяьлла, жамаӀаташ кечъяйтина, хӀокхуьнга хьехам бу, вовшах тоьхна ю, дагестанцаш кхийса бойтуш бу хӀокхунна хьехам. Ала и нах бацара вай, ца хаьара вай. И дин дойзучара ца дийцора ма дара, тахана дойза ду-кх вайна. КхидӀа а вай иштта Дагестан чохь хир ду, мичча Сири а хьовсур ду, хьаммо а хьовсур ду вайна. И нах бойр болуш бу. И нах хир болуш бу. Аль-Каида йош ю, братья-мусульмане йош, мел йома йош ю. Вай ваьш вай махкан дола ца дой, къоман дола ца дой. Вай къам использовать дийр ду-кх шен луучо. ХӀара бохкучарна дала церан ахча хир ду шуна, церан да ду шуна. Вайн юкъехь йохкалуш хӀумаш йойр ю шуна. Вай царна тӀаьхьахӀиттахь, юха вай халкъана тӀехь хаалур ду шуна. Цундела и къонахой-м хилла уьш, но царна къоман зе дина цара. Иштта къонахой ца оьшу вай. Вайна корта а болуш, иза къоман бала болуш нах, къам кӀел кхуьссур доцуш нах безар-кх вайна. Вайна цхьа чӀогӀа тӀемалой бохуш, и тӀемаш бийр болу нах ца оьшу вайна, цхьа тӀемаш беш дуй, цхьа даима тӀом беш. И тӀом дӀабаьлча хӀун дан деза а ца хууш волу стаг ца веза вайна. Вай тӀемаш беш Ӏаьлла дац вай, ницкъ бац вай, пачхьалкх яц, халкъ дац эццал доккху. И тӀамо хӀун до, эцу къоман тӀехь го вайна. Борш дахле зударий буьсу. ТӀаккха цӀахь болх бан завод, фабрика цо ю адам цӀера ара долу. ТӀаккха и связь, гӀиллакхаш ду-кх царна юккъера. Ца оьшу и чӀогӀа тӀем, и Бараевара бина тӀом, Ахмадовара бина, и массо а шораш бина цара, хӀун пайда хилла? Жоьлгаш йира-кх Ахмадовара, Бараевара. Жоьлгаш йира-кх натурально. И тӀом дӀабаьлча цара лелийнарг тоьаш дац. И бале ца даьлла вайн цара хьекха долу арш и дийна нах. Ца оьшу и нах, оьшуш бац. Уьш вообще пачхьалкх юй хууш нах бацара. Я пачхьалкх езаш нах, Ахмадовара, Бараевара пачхьалкх езаш нах бара. Я хӀун ю хууш нах, образование йолуш нах бара уьш. Ахмадовара аса эр ду цаьрца. Суна вовшах волу накъосто шаьш цхьаьний жа тӀехь баха Ӏаш дара бохуш. Жа тӀе баха. ХӀунда дика бойуш, уьш образование йолуш хилла нах бац. Шу паччахь, хьуна, суна хуучул паччахь хӀун ю хууш, я бала болуш нах. Уьш шайн иштта автоматаш я жоьлгал лелош, иштта луш нах. Шайн лу деш. Царна цхьа паччахь ца еза. Паччахь я закон хуьлу, царна цхьа закон ца еза. Украинчна а ца эшна, царна тӀехь бо- Ветеран, аса хӀинца суна хӀара муха гуш ду хьуна аьлчи? Кхетса, кхетса, просто хӀинца цигахь сан хьоьца цхьа жимма иштта разногласие лун дела, хоттуш ма дай аса. ХӀинца суна муха гуш ду аьлчи, и Сколько людей, столько мнений, олуш ду хьан йистина. Временной цепочка яц, то вот, что буду делать, секунду. Временной цепочка, хӀинца юха хӀара хьайийцаш. Дудаев, Масхадов, Басаев, Култыгов. Уьш, где вот это начинается, бусулба а бу уьш, за демократию бу уьш. Как бы за суверенитет Чечни. Цхьа халифат, малифат, хӀума а доцуш, вот чисто вот за Чечню и за демократию. ТӀаккха хан яьлчи Дудаев ле, Масхадов дийна вуьсу, Басаев дийна вуьсу, Култыгов ле. Но мы видим вот во время вот этой временной цепочки и бусулба, и джихада, и шариата, и хӀуманаш алсамо хуьлу цигахь. Даже у Дудаева. Но иза ле, Култыгов ве. Ну, шиъ а вуьйху шиъ. Всё. Пока вот Масхадов, Басаев живут дальше. Они превращаются в салафитов. Кто хочет сказать, может, ваххабитов, шайн луъург ала, но мы видим то, что они вот в этот ислам, истинный ислам, ша ма-дарра дуй, и боьхалц, эцчу. Из-за того, что хьайха элира, уьш вокруга и молниш бар массо а меттахь уьш царна юманаш дац дуьйцуш. И вот эти двое, они превращаются в этих салафитов. А потом их тоже убивают. Суна цигахь проблема гуш ерг хӀун ю, вот чем больше времени под исламизацией, тем, ну, цигахь цхьаннен выход суна ца го. Даже у Дудаева, который конкретно изначально чётко говорил: демократия, всё. Но позже он уже начинает тоже вот в сторону вот этого шариата, всего этого идти. Ас и миччи дало гӀерташ ду, цигахь алсамо хан яьлча, мы не можем исключить то, чтобы он тоже стал вот этим ярым салафитом, как другие стали. Нис баха, нис баха. Исключать ца до, нис баха. ТӀаккха вот у нас вот эта причина, вот этот инструмент ислам через русню, который вот этот русня использует, этот инструмент ислам, что она делает из светского человека? Он делает, иштта хӀуттийга ву шен интервью луш хенахь. Этот верблюд, он должен к себе обратно в пустыню, не лезть к нам в горы, к волкам, аьлла, иштта интервью елла цо. Но он там тоже конкретно поставил акцент, вай бусулба ду, но мы как бы волки, а они верблюды. У нас как бы территориально шен-шен меттиг ю аьлла. Но он тоже говорит, вай бусулба ду. Спустя 10 лет, я вот не исключаю, при такой исламизации, под такой давкой от русни, то, что цунах салафит хир вар аьлла, хир вацар аьлла, я не могу это исключить. То же самое касаемо Дудаева. Он тоже изначально демократия, точка. Мы светские, аьлла, да, иштта хьаволуш ву, но потом его тоже, он хромает, идёт, говорит, шариат, джихад, Аллаху Акбар. Вот это туда это катит. А во что превратился Масхадов и Басаев, мы уже как бы это увидели, потому что у них был временной срок больше, и больше вот это давление. И такое, ну, вот эти вот, как бы, хӀара иштта и иштта, мы должны показать людям, хьажар, хӀара ислам, да, и вот этот инструмент ислам, что он делает из человека, из светского человека. И да, говорит, видишь. Он говорит, Басаев, у нас есть интервью, где Басаев говорит, и ваххабисташ бу, я вот не принимаю их, эти, говорит, он дагӀа йолуш интервью. Ша чу а веана, салам делча, цхьа хьалсаретта болуш. Он жалуется этому из-за своих незнаний. Но я уверен, потом он, наверное, и сам не вставал, потому что ему вдолбили вот этот салафизм в голову, и он принял это. Тот же самый сделал бы и Хултыгов. Он, наверное, потом в конце бы говорил бы: «Мы все братья, всё, короче, цхьа верблюд яц, цхьа берзло яц». Но это всего лишь что догадки. Система принять дича, уже система принять дича, конечно, хьо гӀоттур вац, нис ду, нис бах. Нис ду. Аса со хӀун ала гӀерташ ву. И косякаш, и хӀуманаш дӀагайта оьшу, но тут важно, как бы, эти персонажи накосячили, из-за чего и причин ю цигахь важный дӀагайта оьшу. Не только то, что они накосячили, но надо и дальше говорить, вот этот вот ислам, это опасная штука. Будь это только... Дин вот, дин ала гӀерташ вара со, дин дуй вот, ца хаьара хӀун пачхьалкх вала гӀерташ ду, цхьанне ца хаьара, и бусулба пачхьалкх бен, и яцарх цхьанне хууш. Хууш стаг вацарх хӀинца. Мел верг бусулба пачхьалкх бохуш вара вай. Но эца бусулба пачхьалкхо а малар, цо мича кхача ду хаьа вайна. Цо мича кхача ву, конце концов, шайн ден мерхо, ца хаьара вай цхьа пачхьалкхехь Ӏийна нах, куьйгалхойн вообще цхьа а иштта дуьненан хӀумаш бойуш, цхьа пачхьалкх хилла яцара вай, хилла яхна цхьа жима опыт хӀума хир яра, цхьа самостоятельно дахи ахир дара вай. Иштта цхьа хууш стаг вацара, я Дудаев царна юккъехь жима корта болуш стаг вара, вукхеран вообще корта ба бац. Дудаев шен цхьа масштаб яра цуьнан. Но он тоже цӀа веана хӀо нахана юккъехь. ТӀаккха цара ахьа малар и Абдуллах ву-кх цара массара а эца система дуй. Так, цигахь самое интересное. Зира бехк ма билла, аса сих волам, просто цхьа и подытожить-то. Вот эти люди, для меня это как бы не просто вот он один сам вышел, и всё, я буду своё топить. Цунна тӀаьхьахӀиттина нах бу, и этот народ, чеченский народ, он разделился, цхьацберш цига тӀехуьттуш, вуьш вукхарна тӀехуьттуш. Но это всё равно вот как бы показывает состояние народа тоже. И получается, у нас не только они обмануты и использованы, но и весь народ. Эцу хӀуманна тӀедахка вуьйш ду вай, то, что вот этот ислам, он губит не только вот этих персонажей, которые спереди, скажем, показательно идут, но сам народ изнутри. И вот он уггар йоккха проблема. Дин, это нет, валли цигахь всё уже однозначно нийса хуьлийла дац, и некъ ша нийса бац. И цара некъ хаьржина дела, конечно, и нах халкъе хьаьжна, халкъ вай гуш дара, эца арахь митингашкахь. О, бохуш, аккха. Тахана хӀокху Европехь беш ма бу, Европехь беш-м цхьа кхин къамел дан йиш йолуш бара. Но Европехь беш бу хӀунда аьлча тахана мел верг нохчи Абдуллах ву аьлла, эца халкъан дезарг дуьйцуш ву мел верг, халкъан луург. А халкъа цхьа муха эр дона, цхьа корта а болуш нах болчу и халкъ кхето дезаш ду. А цхьаболу нах и халкъ кхета а ца деш, эца халкъан луург дуьйцу. А халкъан шена хӀумма а ца, халкъ а ду цхьа хьалхаваьлла, цхьа халкъ дӀахьур долу нах безаш. Цхьа чӀогӀа взаимозависимый хӀума ду. ТӀаккха и хьалхаваьлларг а, цхьа муха эр дона, и цуьнан гонахь хӀокхара и мел йолу жуьлка теттар, действительно, гӀазкхаша спецслужбаш ю, Ӏарбаша шайн спец, эца хьалха болчарна гонахьа теттар хӀунда аьлча, вайна хаьа, аса юха боху, Дудаев светский человек, Масхадов светский, они всю жизнь прожили светский. И Дудаев лечение 52 ду цуьнан, ну, 90-е годехь иштта цӀа ван волавелла кхин. Так, 6, 52. 46 лет он прожил в России, представьте. 6 шо цӀахь даьккхина. Всю жизнь он прожил в России. Цигахь формироваться, состояться. Стаг ву. Масхадов иштта стаг ву. ЦӀа веача, цӀахь берш го-кх хьуна. И, допустим, хьо цхьа городехь Ӏийна, деша а деш, хьайн цхьа образование йолуш, хьайн юьрта хьан воккху. Юьртахь мел верг а Абдуллах ву-кх. Представь, царна юккъехь цхьа а хӀума дӀа ца доьду. Хьо мел верг иштта вуй, цхьа лела хууш ваций, духар хьан иштта даций. Хьуна тӀехь костюм хечий юй, тхуна гой тхо Ӏарбой кучаш ма шуьй, хьо бусулба вац, мунафикъ вуй, кафир вуй, юьртахь молланаш бу, кхиниш бу. Цара хӀара хьо къаьсташ ву, хьан хӀума дӀа ца доьду. Цара хьан хӀума тӀе ца лоцу, хьан церниг лаца дезаш хуьлу-кх. Но церниг тӀе лаьцча, хьо церан уровне опуститься ду ахь. ХӀунда аьлча образование яц, хӀума дац. А тахана вай иштта гӀиллакхаш дӀадохуш ма юьртахь гуш ма ду вай, нохчий-муш дӀадаьхна. Бакъдерг ала йиш йолуш стаг вац. Юьртахь муьлш бу? ХӀора районе хьалхабевллаш муьлш, юьртахь молланаш муьлш бу? ХӀунда аьлча тоже жертвы они. Жертвы до вай церан примеран тӀехь дийцина а ца дийцича, ца дуьйш, вай бех бан гӀерташ дац доху, иштта гой шуна, эцарна тӀехь динера бохуш ахь, цхьа нах кхетош ца хилча. Вайша боьха хӀумаш яр ца бах. Ну, хӀаьта некъа тӀехь ма лаьцна, некъа тӀе долчу, хӀара бусулба некъа тӀе долчу, вайн хир дерг, вай шуна эцарийн некъ хаьржина хилларг вай мича кхаьчча. КхидӀа вай нохчийн некъ ца хаьржахь, вай ваьш вай некъ ца хаьржахь, эца наха, эца Ӏарбаш бусулба дин гӀазкхаша вай использовать деш, вай цӀа къам хилла, я пачхьалкх вай цӀа хир яц. ХӀара миллион долларш кхоьхьуш нах хьаоьхур бу шуна, гӀазкхаша лур ду шуна, Березовскийс лур ду, удуго. Юха Ӏарбаша Хаттабина лур ду. Вайн оьшуш хӀумаш дуй уьш? Цаьрга ХӀинца хеза. Цул хьалха сбоеш яра ветерана аракхуьссина, дукхахберш аракхуьссина. Со хеза, дика хеза. Хезаш ву. Хьажа, Рамштайн, ас цхьа доцца цхьа хӀума аларг вайна хилларг хӀун ду? Нийса боху хьуна. Ну, хьо цхьа хӀума ала гӀерташ ву. Бехк ма билла, де цхьана минотан ветеран чу веана. Ветеран, кхузахь дойш яра хьуна, дуьйцуш дерг хезаш дац хьуна. КхидӀа ала де. Хьо ветеран цхьана хӀуманна тӀехь юха аьлла, сбить вира хьо, цхьа хӀума ала гӀерташ вара хьо, и салафизм дӀаса бохуш. Хьажал, ас хӀинца сайн долу хьекъал царна эр ду, сайн мнение. Ас и хӀунда эр ду, вай цхьа ши период ю-кх вай хьайохьуш, дац, цхьа ши периодехь нисделла ду-кх вай. Именно эца идеологи чохь дуй, туркаш еана хиларе, хьам еана хиларе. Не значит, но эца чохь хилла ду-кх вай дуй, факт. Поколениеш кхиа бахьа сан. Я не говорю, поколение человечества, ну, цхьа период чу. ХӀинца юха олу вай, дечо ламаз деш, ца дечо ца деш. Иза гӀазкхичун дугинан муха хетта, бессознательный хетта цуьнан. Дика дуй, цо аьлла дац, твердил, бессознательный ю иза, вай царна чу ваххабизм хьур ю олий. ХӀинца ас и иштта олу хьуна, хьажал. Бер дац, бер. Цуьнгахь игрушка ю-кх. Эца игрушкаца ловза а ловш, бехк ма йолуш, цхьана грубо хила мега, ну, адам кхетийта дуьйцуш ма дара. Игрушкаца ловза а ловш, хабарш а дуьйцуш, хӀума доккху цо. Цуьнан, ахь цуьнгара игрушка хьаяккха дац, тӀаккха уже делхадолу-кх и бер дуй, реза доцуш, цигара хьаяьккхина. Эца беран ца хаьа шена и цуьнан мичара яьлла, муха ю, хӀун ду, и хӀума понятие яц цуьнан, просто шена хьалха охьайлина йолу игрушкаца ловза а ловш Ӏаш ду и. Цуьнан тӀе доьзна эр дара ас, тӀаккха эца берега ахь ца олу, и хабарш дуьйцуш ду и бер. Ахь ца олу эца берега, иштта нахана юкъахь хьуна хабарш ма дийцалахь, хӀокхо хӀара а до, хӀокхо важа а до бохуш, иштта хӀумаш ма дийцалахь, хӀокхо хӀума ца догӀу аьлча, ну, эца бере шен цхьа сознание ю, может, послушает, может, и не послушает. Дуй, на хьалха а ала там бу цо, говр ялахь, хӀара тӀема ма йолу хӀара, иза а ма до хӀокхо, важа а ма до хӀокхо, лац дийча цхьа. Тамашийна хетар ду-кх и. Игрушка хьаяккхича доьлхур долу дера, ша дечо шен ламаз де, ша кхобучо марха кхаба аьлла, важа долу хӀума дуй, кхин сов, цхьа рамка ца хуьлу, сурт тоьхна, рамка, за рамки ара цхьа хӀума ца долуьйтуш, ши исс рамка юкъа ду-кх, всё, больше нам ничего не надо. Аьлла, и нахана реза боцуш ца хилийта хьадуьтуш ду, кхано шен луъург дира тӀехь бохучара. Баккхийчарна иштта хир ду аьлла хета суна. И нагахь санна дӀа ца далахь дац, и дӀа ца далахь. Вай цкъа а книгаш печатать йийр яц шуна, хӀара мусульманский, вай йийр яц, вай йина а яц цкъа а. Хилла дац и гӀирс дуй. Нагахь санна вай и дӀа ца долуьйтий, и пропаганда дӀа ца йолуьйтий, вай всё равно эца международный рельсаш тӀе а хӀиттина, тхо иштта дац, тхо вуьшта ду бохуш. И самообман ю, и ахь нийса подчеркнуть дина, Хултига вайца цӀа вало вара хьуна. Ойлар ву тхо ши, суна хаьа вало вара, со вало варна, вара да вало вара ву цара эцна дуй, хӀара йоккха психологи царна дӀадоьдуш хӀума дуй. ХӀунда аьлча, тӀаьхьа шайн цхьа психика ю хууш адамийн, муха ӀегӀо деза хууш беш белхаш бу. Иза белхаш тӀехула шен опыт царна цара ӀегӀор ду, ӀегӀа а дина. Вайн хьайн лаахь бусулба бу ала, хьайн лаахь хьайн луъург ала, хьайн ламаз де. Нахана юкъахь иза игрушка хьаяьккхинчу хенахь, доьлхуш санна дӀанислур ду-кх вай иза, бакъдерг аьлча дац хӀинца. Олу цара, муха Ӏа вала, хӀун дан вала. Короче, хьалха Ӏаш дара вай ламаз деш, лалеш, дӀа а духкуш. ХӀара идеологи вайн керланиг чу яллалц. ХӀара идеологи вай дӀа ца яккха дац. Вовшах хезаш хилар санна бакъ ду шуна. Цигахь и опыт яц. Албал цигахь ца хилар санна дац. И чӀогӀа яц вайгара. Вайчунна цхьа а ма хир дац шуна. Абсолютно. О, вай тилдина хьердаьхна, лелор долу хӀума ду. Игрушки царна, хьайн ловза а лош, хьайн таппа алихьа иштта Ӏад Ӏе, ну, нахана юкъахьа, цунах лаьцна цо ма ца дуьйцуш аьлла дац иштта, объяснить дича. Цо хӀун цхьа тӀема ца йолий говр, лекха игрушка хилари, ле цо цхьа а ма ца до, а просто для утешения ловзош долу хӀума ду-кх аьлла. Всё, и дугина чудеанарг дӀадаккха деза вай, пайден тӀе дац, а литература пайден ца йина. Хетий вай хьенах хай аьлла. Да, да. Вай гӀиллакхаш тӀехь, вай гӀуллакхаш тӀехь дӀадаха деза вай. Юккъера, дуьненан юкъара долу дика хӀумаш дац хьа а оьцуш, вай пачхьалкх йолуш хила дац вай, вайн дагадогӀуш хила дац-кх вай. Тахана 21 векехь масалш, муьлххачу къамегара хьа а оьцуш, вайна пайден дика дерг, вайна тӀехь применять деш дӀадаха деза вай. Ну, чью-то идеологию не надо брать, аьлла дуй. Иштта вай гӀуллакх дац цунах дуй. Нахе ламаз ма де, хӀара ма де баьхча, берига игрушка хьаяккха санна адам делор ду-кх вайн ду. Уггар хьалха баккхийнарш. Цара давление йо шуна, цхьа хӀума хилчина, дӀабахана тӀем тӀехь мел чӀогӀа адамаш дафка шаьш лелийна хаьа шуна. Кегий хила хӀара ду, чӀогӀа халонаш вара цара. Некъа цхьа аферисташ хилар, специально хьалха дуьйна болх беш гӀазкхашна. Цара биснарш хьерий бохуш дац. Дерриг дуьхьал богӀура, и масал цо ЖагӀарин тӀехь лелийнарг ду шуна цара. ХӀинца чохь армехь хилла дуккха нах бу-кх, хьалуш а кӀентий, бакъдерг алуш, волчунна. Армехь дӀа а хӀоттий, жамаӀаташкахь ламаз дора. Вайн жамаӀат хӀун ю хаар ламаз дан? Одиночкаш дӀа а хӀоттуш ламазаш деш хилар армехь. Хьо волчу Рамштайн, пича бутт хьуна дац. Хьуна ца лаьа церан цӀераш, баккхий бу уьш. ЖамаӀаташкахь ламаз дора бохуш. Хаа ца хаьара и хӀун ю. Вообще ца хаьара-кх жамаӀаташкахь. Цара хӀун до хаьий хьуна? И цхьа хӀинца чу хьалха хилларг дац, как будто ду, кхин хьалхе хилла санна дац, и пича бутт, эсте притягивать дой, как сову на глобус, оха эмаш лелош бу. Ну, вай пачхьалкх хилар ма яц, вай нах Ӏехош, вай вовшах Ӏехош, аша хӀун дуьйцу? Вай Ӏаш долу пачхьалкх ший, но ша вуьйш ву хьо, вуьйш ву хьо, хьо хӀун еш ву боху, Уильям Уилсон, цо боху, но ша свобода еш ву. Вуьйку цара, по документально вина цара, кино чохь вуьйш ву цара. Вуьйку цара. Тем не менее, шотландцаш цуьнан хьа а веций, кхин дезаш тахана иштта бохкуш бу-кх уьш. Къастабечу бараша, дукхаберш реза боцуш царна пропаганда лелайо, юха отложить динера цара иза, и статус, юха кхано, юха поднять дийр ду вай вопрос. Положение ца оьшу, дӀакъаста вукхарна оьшу. Но тем не менее, тысячи раз вайла гӀоле ситуация бу-кх уьш. Вайла тысячи раз дика ситуация бу-кх уьш. Маршо ю-кх вайн еш йолу. Всего лишь, то есть, но не чью-то пропаганду. Иллиг цхьана идеологи вайн оьшуш яц, помада. Хетаре аса боху, игрушка хьаяккхаш йолу ду-кх бер дуй, который играется с ним, шен хета цуьнан, шен игрушка хьало ван бохуш. Иштта хир ду-кх и дона. И ламаз, марха деш, Ӏада а йина, и дисина долу хӀумнаш вай дӀадаха дезаш ду-кх вайна юкъара. Вай дац и, вай деана ду и хи. Доцца аьлча, иштта хир ду. Деде, хьо ваьлланиг санна, суна хӀинца ахь ялах йолу игрушка, пример юй. Иза тӀаккха ас цхьа жимма продолжить йийр юй. ХӀунда аьлча и бер дуй игрушка ловзош, да? ХӀанз цо ловза проблема яц, шен цхьа фантазия йолуш, дика ду. ТӀаккха цул тӀаьхьо шен доьзална дӀало-кх цо иштта дац, как наследство и игрушка. Эца берна, эца берий бер хуьлу-кх и тӀаккха. Цунна хӀун го? А, хьажал, сан да, сан нанас ловзийна и игрушка. Значит, иштта цхьа еза хӀума ю-кх, аса а ловзор ю. Цунна берий, тӀаккха и уже берий, берий бер хуьлу-кх и. Цо хӀун до, и игрушка, он ещё больше оценивает её и придаёт больше смысла этой игрушке, так как это уже через поколение идёт, и начинает кушать эту игрушку, себе наговаривать деш, хьажал, эццул чӀогӀа еза хӀума ю-кх хӀара, эццул дукха лаьтташ ю хӀара, эццул чӀогӀа сан дайшна, наношна иштта езаш хилла, я её скушаю и превращусь в эту игрушку, чтобы полностью воплотиться с ней. Цигахь Ӏаддуьтур ма яц вай игрушка. Цигахь собар де, саца, алло, игрушка яа хӀума ма яц аьлла. Цхьа иштта меттадало ма веза юха и бер. Зачем это оттягивать и давать играться с этой опасной игрушкой? ХӀунда аьлча ислам — это очень опасная штука. Цигахь уже надо, как-никак, в 21 веке уже всё, дукха хӀума гучудаьлла, проверить, да, вариант, проснуться и сказать: «Всё, хватит, в сторону». Это в итоге опасная игрушка. Это не просто игрушка там позабавиться, а опасность для народа. Ну, это как бы в образе и дер дуй. А свое поколение, и поколение яц, цу юкъара ву со, сайл йоккха поколение гина ву со. И игрушка шо чӀен дохтон. Просто иштта дӀа ву, цо кхоьллина ду, и всё. Юха юкъахьа, гӀиллакх лелоша, цхьа эхь долу хӀума делча дац. Сан ваша соьга ма-аллара, Делах эхь ца хета хьуна, цуьргаш тӀе кхаллар дац, сан дира вай, цуьргаш тӀе ког белла. Аьлча хӀинца оццул жима ву со, оцу хенахь, хӀинца дагахь дисна суна. Иштта цхьа чу дуьллинера суна, ван эхь хетийша ду-кх суна дӀа са дуй. Иштта Ӏаш дара хьуна вай, дай. ХӀинца ас боху хьоьга, цхьа 30 шо дара ала деза, 89 года йолийна план ю цара, кхин хьалха а йолийна царна, но вайн гучудаьлларг ду-кх, и паломничество дӀаяла еза, ду, маьждигаш де деза, радикальный рейс дохуш ду-кх вай, ду, вайн ду дац ца хууш, шайн боьлхуш веш бу-кх уьш. И цо муха бахара Дугинс, государственном уровне дина дара цара вайна ваххабизм чуяло. Иштта на государственном уровне дон маьждигаш динера цара вайна. Дуьйцуш ду-кх дон. Дина нийса гӀеда гуш ду-кх шуна уьш деш. Вай цхьа маьждигаш поколение юкъахь. ХӀинца идеологи тӀехь хьабохуш бу-кх вайш. Дайша нийса хетар суна. Делан дуьхьа цхьа а проблема яцара. Суде ялар проблема яцара. Велларг дӀаволла проблема яцара. И белхаш да проблема яцара. Вовшах дон, вона осал дар проблема яцара. Адам лара проблема яцара. Мерза Ӏаш дара адам вовшах царна дика. Никогда жизни нохчи нохчичун тӀекхойду ваьхьа. Даже вай мотт буьйцуш берш буй, уьш ша царна да, бӀаьрг вайна юкъахь иштта долу дела дац, нехан сан цо железобетонно да, никогда жизни цхьана ден бахьана долуш, Дала ца лаьа, ахча хилийра, бохча хилийра, тента. Цхьа наггахь хуьлу случай яра, и цуьнан бала дера, боьгӀал вайна юкъа. Нагахь гур яц-кх, нагахь иза боьхачо догӀна, дӀадойур ду. Марша догӀу ша деши дели марша ду. Да, полностью национальная идентичность дӀайоккхуш ю хьан цо, хӀума йоцу ма йоккху хьан цо, и всё. Марша. Да, и Игрушка чӀогӀа опасный ю, базар яц цу тӀе. Вай Ӏаш ду ойла хуьлуш, наггахь кхоъ хуьлуш, молла бен ван воцуш, хенаш ша нах тахана дуьнен чохь болуш ма бу уьш. ХӀума абсолютно дойуш доцуш. Цуьнан цхьа къулгӀа, наса, и хиъча, цуьнан цхьа довкъ хӀума хаа моьттуш дуй. Яхкина ма ду вай дохьа. Ас шахматах ловзара шуна уьш, шашках ловзара шуна уьш, беш кехачах ловзуш хилара шуна, дурак олий цхьа ца хуьлу иштта играш. Иштта и ловзуш. И наха цӀеллиг цӀе сайн жизнехь дуккха ханехь ву сан царна юкъахь сезонаш, тем более. Амма сан дора цара. ХӀинца сан воккха ван 18 шо ду, воккха а вуьйш, 20 шо, 25 шо баккхий нах бу-кх со лан. Никогда жизнехь де ма дац и. Целый сезонаш царна юкъахь иштта яхьа. Цаьргара хьан ма оьций вай вовшах адамо хӀума хьан ма оьций, даже дош ша хьан ма оьций, цхьа ма олуш, хезча шена иштта, хазделла аьлла, кхечара применить деш дала и дош хьан оьцу цо. Иштта хьан оьцург ма дара, кхечара бацара-кх уьш иштта. Дерг боху, Цхьа верг, цхьа наггахь верг вара. Иза тахана ислам дине доьхкучунна муха хуьлу йиш яц, цо шен вешина эрмехь волу къумар кхобуш ю кхара. Кху хӀумаш ма ду иштта, вай дацара и. Цундела бохура и Дугинс, бессознательно ю и. Я бы, эстахь вай хилла, хӀара хилла хир дацара вай, светский дӀагӀур дара вай. Цундела чуьйрана вайна идеология ца чу шина религия дац. Путинс элира: мы строим планы на десятки лет вперёд. Вайна хаам. Просто цхьа боху, еш а ма ю цара. Да, да, через лет 20 будалачит дина хьербохур бу вай уьш. Дон коьртеш бохур ду, марафон юкъахь бийваш ю. Вай уьш бехке бийр бу бегге. Бай ца дина. Иштта мы будем игрушки санна ловза беш лелор бу-кх вай. Да, шена гӀо ла ца хуур. Юкъ цаьрий. Планаш вай да. Маш ма дай вай. Цара да ша ца деш. НагӀор хӀо хилча. Ловза ца дойча. Деза кхой кхе. Къамнаш санна вай гонда ма ду даже. Советский хиллаш. Шайн цхьа направление хьалаьцна. Яхаш бу-кх уьш. Даха деза кхой дон. Дуьненан мера гӀо деха иштта. Вариант яц. Ну, и вариант хьан хилийта, гӀо да, тешаме хетийта, дӀагайта еза, дуьйцуш дац, иштта дац. Дерриге цара яздина охьадиллина а ду, церан ду, цхьа хӀума дац, хилла дац, хьалха. Промежуток истории, там, лет 30 вам это докажет. Лулахошна ма хаьа дохьуна, литовцаш, латвийцаш, царна вай иштта хила доций. Дуккха кӀентий армехула чекх ма бевлла. Ца гина шуна, ца гина шуна, кхин берш, маш деш дӀахӀоттича, ламаз деза, хӀара деза бохуш, ца гина шуна. Царна вай иштта дойуш дац шуна. До, мила вара, Джализи вара хабар дуьйцург, Закаев. ГӀуллакх хир дац бахара цо ислам чу. Церан Ас дац хьуна цхьа вай додо. Шариат чу. Цхьан минотан цхьа хӀума иттаси. И а дуьйцуш дерг дац, вай дукха эр лелош, ламаз, марха, вай лелош, вай цӀахь лелош ма дарий, са дас-нанас ма дарий, ва цӀахь лелош. Мотт юьйш, Ал ма элар, зуькаш Лукас, хьо тӀаьхьа чу ваьлла хир ву? Хьо дукха, со дукха хой ма ю шуьга дон ладугӀуш, тӀаккха. Иза дон лаха ца лаха дӀадаккха бан йиш ма яц, дон байа йиш ма яц, да. Шайн цӀахь леладе, шайн луъург дац, шайн лаха ункар гӀитта, шайн лаха бертал гӀитта. Но только цхьа пропаганда дуй, и арабский, и долуш, аш йой, еш хуьлий тӀаккха, но тӀаккха цхьана кхечу агӀор дийцар ду вай аьлла. Всё, кхин хӀумма дац кхин. Хьайн чохь хьан луъург дац хьуна. Хьайн паргӀат ву кхо. Да. Да, суна иштта гина, дуй, суна Рамштайн кхин шен цхьа агӀо мнение ю, опровергнуть ца йо, учитывать ю цуьнан мнение, вуьйнаш шер ю ас кхидӀа цо аьллачунна. Сразу щелчком пальцем дон хаьа суна. Уьш цо дика ойланаш хир ю ас, ас тайна цунна ойла. Шайн ламаз деш, шайн марха кхобуш, Ӏа тӀайчарна, юкъахь хила доцуш долу факт ду хӀара, дуккха нах бу просто дийна, дацаре иштта. Эсте Ӏа тӀайча, да, хила ма езара паччахь. Литовцийн надайн дуй, светский нахана юкъахь лелош йолу паччахь дуй, и езара кхой. Радикализм. Жима елахь, кӀезиг елахь, тиша елахь, сайга хьуьйтур ю. Олуш. Ши дар къас. Иштта дийрам дараш, дан вай дийр дарий. Дайша мила вуй? И исламский мел боху пачхьалкх еш ма бац и нах. Цхьаъ хьагайта цара пачхьалкх еш. Светский, мецкий, демократический. Царна езага шариат, исламское государство ю. А хӀун де вай? ГӀош лати вай? Лукас, ас хьуна цхьа встречный вопрос лур дара. Иш шайн чохь хьайна луург леладе аьлчи, там возьмём цхьа абсурдный хӀума, каннибализм. Это как бы их выбор, иштта допустимо хӀума дуй? И ма ца боху, и ламази, мархи, хьан чохь де, хьан лахь. И всё. Да, ара вале пропаганда ма е арабской идеологии. Элчан. Ара вела пропаганда еш хуьлча, цо миратон да чу гулар вай. Я хок, да. Афгани хуй, я Таджикистане полностью дӀа ца даьккхина. И паранжа шу, да, даже цара, даже, да. Таджикистане со хьалха хеза кхидӀа, полностью дац тхуна иза. Но диктаторский ю я так. Конечно, каннибализм. Скажем, уточнить хир дара, со нийса ца кхетта хила мега хьох. Ахь хӀинца чисто ламаз, марха бах, я ислам как религия баха? Для уточнения. Ас сомнение у нас, ас ла сомнение ю, но иштта ду аьлла ма ца боху. Просто со жима волуш хенахь, со дас-нанас шайн чохь дара кхидӀа, ламаз дар, марха кхобар, мовлид дуьйшар, зикар, даккхий, арбо, пропаганда еш, и хӀумаш лелаш дар. Хир яра, Лукас, хир яра, пропаганда хир яра, кхеге, свободный, гӀазкхи кӀаларахь, коммунистийн кӀаларахь хьабевлча, дудаделира, кхерабина Ӏаш бара. Цул тӀаьхьа уже хир дара хьуна иза, кортанаш бохур бара хьуна, дерриге а дохур дара хьуна, советский власть яцахьара. Да, иза уже завга дӀахӀоттинчул тӀаьхьа уже цхьа маьждиг, Цхьа а хӀума эшаш дац, цхьа а религи эшаш яц. Нохчалла ваӀийли, всё. Кхин хӀума эшаш дац, нохчалла. Религия как самой вай яц. ХӀинца 99-й года дуй, суна ца 2000-й, ца ам дуй, американцо боху соьга, суна хууш хир ма дарий вай чохь хилла, мел долу эладиташ хеза, мел долу туьйранаш хеза, массо а ма хеза ма вай суна. А религия хӀун ю аьлча, ступоре вахана яра доху суна. А, ца хуьлу, религия хӀун ю аьлла. ТӀаккха помощь зала ца хуьлу, и санна юха азербайджанка ю. Ойланаш еш ю, what is your religion аьлча, цуьнга ала ма доцуш дац, дон дела, хӀинца хӀун эр ду, тиге. ТӀаккха цуьнга дӀа а вирзина боху. ХӀара азербайджанка йолу дела, лулахой бу вай, как-никак, генара бац. Делахь иштта ламаз ца деш, ламаз деш, иштта вариант ю, суна ца хаьа аьлча ас. Цо олу сан метта цуьнга. А, your religion is, цуьнан религия is ислам ду, да, са. Сайн кашча ойланаш еш ву цо, цо аьлла дешнаш, вай религия ислам ю. Религия яра бохуш дац, леца со и момент. ХӀунда аьлча, эцу периодера хьавеана волу дела со. Иштта ситуация ю, религия вай, религия ю бохуш вай цкъа а лелийна хӀумаш да дацара. Дел ду, даим хила санна хета-кх вайна, хӀунда хета ца хаьа. Хета-кх вай. ХӀумма хета еш дац. Вера шайн ма луъ лелае, вера. Но религия вайн юкъахь лелае еш яц бах ас. Вай религия нохчалла ю, адамалла ю, всё. Дела вайниг ду. И дара кхойга Делах тешаш дара вай. ГӀазкхий чу баьхкина кегий бераш класс чохь Дела вац аьлча, ала а ца лори, ала а ца алари. Иштта хьадохуш дара кхой доху. Беллаг дӀаваллара вай. Иза доху. ГӀиллакхехь луш гела йора вай доху. О, гергара дара вай доху. О, мер дара вай. Агрессивный ве, цуьнда цӀе ма йо, радикальный ма йо доху. Прям чу те, хо, прям Ӏовдал де. Ахча семьяш чохь дӀа гӀош. ХӀунда ца кхета религияра, бакъ Делера делахь, иштта хир ма дацара. Цхьана бедуинаш яза йина, шайн бизнес ма йина йира хьуна. Айча ма ду шайн бизнес цара. Тилаца, да. Тилаца деза, тӀаккха и бай хир дац, сан хьалха тӀелаьцна а доцуш, кхетар дац, стопроцентно тӀелаца деза ша дерг. Да-да, хьуна английский маттахь бусулба хӀума олу, хаа ма хаьа хьуна, хаьий? Бусулба-м ца хаьа суна, ислам ду, м ца хаьа суна. То есть хьо бусулба ву, не ислам, а хьо бусулба ву мо эр ду английский, хьо дорамаш тардина хаьа ду иза. Муслим олу суна хууш. А, муслим. Французский маттахь, je suis musulman. А, муслим вай олу. Английский маттахь муслим олу шуна. Да, да. Окар маттахь ду, муслим. Муслим олу. Короче, и С дац шуна лелош, и З ду шуна цара лелош, цхьамма хаьаш хилла шуна царна, и музаммам вац, и царна вайначул хьалха дуьйна гӀуьйш хилла, оказывается. Маршалла ду шуьга, де дика хуьлда. И шен цӀахь шена луъу-луъург леладеш, иштта нах бита беза бохург и анархи ю. Это почва для любых поползновений. И стагӀаллешна дийнахь, хьан да а, нана а ӀегӀийна, хьо а ӀегӀийна аьлла, ахь признать дина, хьо дальше дӀа ца вахча, тӀаккха дальше хӀун дан воллу? Хьайн доьзална и ӀегӀам коьрта чу билла воллу? Поэтому цхьа жимма тут надо шире мыслить. Маршалла, спикер. Дис бах, и цӀахь хьо, когда ты заходишь в свои четыре стены, это не значит то, что у тебя полностью все свои правила. Нет, ты находишься в определённом государстве. Эти правила тоже действуют на тебя. Дуьххьара нахана ца хаьаш дерг дӀахаийта. Уьш Къуръан тӀе а тевжина балахь, Къуръан тӀехь хӀоккхул ракаӀат де, хӀоккхул сужуд де, Ӏуьйранна жим голосом деша, делкъана дагахь доьшуш санна деша, йо, маьркӀажа чӀогӀа деша, Ӏуьйранна дерригаш хозуьйтуш иштта чӀогӀа деша, суранаш желательно деша бохуш, хӀокху агӀор дӀатаӀе салам ло, правый, хӀокху агӀор дӀатаӀе салам ло, левый, иштта ког билла, хӀоккхул сужуд де, хӀоккхул рукъу де бохуш, дан ма дац иза, нахана хаа ма ца хаьа, нахана да долуш, как будто иза цара яздина далахь, къистийр ду моьттуш деш Ӏаш ма вай уьш. ГӀийла адамо олу-кх дона, нах иза кхин. Цхьа хьадис ма признать ца до, дӀаяьккхина, и олу гӀо, походу, иза хьадис тӀера долу хӀумаш царна дӀавоьдуш вара. Иза нах дӀахаийча, даьлча дика хир дарий, доций хир. Людям надо донести мысль о том, что это просто арабская версия веры в Бога, которая насильно навязана всем остальным. ГӀори царна, ницкъ царна, дуй, навязанный ду. И Делах тешам вай даимна хилла бу. Вай ма-тешшара, вай мотт юкъехь шадерг Дала маршалла дойла, Дала некъ нисбойла, Дала диканехь гулдойла, Дала гӀоли маршо йойла. Массо а агӀор дац и Дела хьахавеш, вай тешам Делах болуш ма бу. Ваьш Делах болу тешам дӀабаьхьчахьана вай дойла. Не надо нам вот эта ближневосточная идеология. Ни ближневосточная, ни христианская, ни иудейская, никакой религии нам не нужно. Не нужно. А с одной говна другое говно слаще не будет. Просто представь, знаешь, вай кхоьллинчо вай, Делах тешам болуш кхоьллина ду вай, тӀаккха цуьнгархьа и нохчалла а доьссина вай. Мел оьзда гӀиллакхаш хилла вай дайши. Цхьана меттехь, хӀинца вай нохчийн хӀума вай дийца дуьйладелча, цхьана меттехь мичча пачхьалкха вай дӀадахча, вай юьхьӀаьржа хӀитта меттиг боцуш. Оццул хаза гӀиллакх, гӀуллакх, взаимодействие с другими народами. Массо а агӀора дац, юьхь кӀайчохь хир долуш хӀума ду-кх вай дайша вайна дитинарг. Чужеродный организм, олу цунах спикер. Царна кхин догӀуш хӀума ма дац, тхан Делах болу тешам аша использовать бина. ХӀинца тхуна ма-дарра дац, шу Делах болу тешам тхуна бойзина, воза лелабойла аша. Мы останемся при своих, аьлла дуй? Просто цхьа жимма коьрта чохь дац, хьайн мозги ша меттах яьхчарах, даккхий хӀумаш оьшуш положение ма яц цига. Шегахь ницкъ гӀора вовшахкхетале, нах шена гондахь гулбалле, и мекканские суранаш, оцу юкъахь хилла ду и Бакари сури юкъахь, и нет принуждения в исламе аьлла. И муьлха 273-й дарий, дага ца догӀу суна аят. Юха тоьхна дӀа а даьхна, хьуьлла Медине дӀаваханчул тӀаьхьа, нах гулбеллачул тӀаьхьа, отменённый аят ду аьлла, дӀадаьккхина. А гуш дац шуна? Спикер. Шайн чохь меттах яккха ца хилча, меттах йоккхур цхьамма хила ца еза коьрта чохь меттах яккха. И хӀума ца лелош, на это надеяться нельзя. Даже доцург фантастика ю иза. Уьш чу озо беза, кӀорге хьадуьйла, мукха дац неӀарсагӀа, стопроцентнайниг хилал. Цхьа инкарло ма е, шича ялийнарг стаг вац ма баха. Вешех йиснарг дӀайигарг стаг вац ма баха. Накха биънарг оьзда йоцург ма баха. Гергарло чӀагӀдеш хилла в процессе. Бохуш дуй? А чувало везаш ву и полностью дуй? ТӀаккха вацо атта хир ву. ХӀинца и тайпа нах бацо атта хуьлу. Царна хан эрна ду. Иза, допустим, ислам нохчи бохуш, ву чу йогӀуш цхьа Аллахьи лай. Цхьа а кепара саннаш ду ву. Наоборот, чу полностью, короче, вун чу ваха, чу хен. И чу ваца, бохуш, чу вала, чу вала, мо, ух, ду иза цара. Со ма вац цунах. Делахь суна гена бовлий юхаберзо беза аьлла хета, потому что и гена даьллачул тӀаьхьа юхадерзо вообще хала хуьлу. Бусалба баш берсар вена шуна. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи таала ва баракатуху ва амма баъд, берсар. Баъд, дӀадаккхара, маршалла ду массаьрга. Ва алайкум салам. Дела маршалла хуьлда, марша вогӀийла, берсар. ХӀун деш ду шу? Алхьамдулиллах, берсар, но чу Ӏаш дай. Шайга Аллахо хьаелла вакх вайн. Хьо волчохь ву Аллах. Веза вокху Дала дика гойтийла. Да нормально, ламанхо хӀара са дац, чуьра ара а даьлла, дӀадаханера. Ас сайн дегӀа тӀехь чӀогӀа таӀзар. Ас сайн дегӀа тӀехь чӀогӀа таӀзар латтадо аьлла, реза дац ша аьлла, са дӀадаханера ла. Попросил прощения, цхьамма деана хӀара. Не знаю, как дальше будет. Ислам дин чу а даьлла, хьан деара, я просто гульнула и вернулась? Дело. Да, ещё мне это не нравится, ещё акцент сейчас. Вай, суна сан нанас Дала маршалла дойла, Бесар, Дала маршалла дойла. Дела реза хуьлда, сайн нанас дийцина моьттуш ву-кх со иза, иштта. Иштта кертара дӀадуьйцуш хезий хьуна, ламанхо, не слышал? ДӀадуьйцуш аьлла, шен иза. Шен иза дӀаехал, этот, значит, короче, все начали просить какие-то материальные блага. Значит, несо тӀаьхьара иштта тхуна юкъахь барт хилийта аьлла, бах цо. ДӀаяла тӀаккха шен дас дӀадахана дан хӀума аьлла. Иштта сеца аьлла, иштта, по-моему, тхан нанас дийцина, Дала гечдойла, тхан нанас дийцина моьттуш ву-кх со сайна. Барт хилча. Ас дуьйцуш дерг догӀу, со кхетахь дуьйцуш, да, барт хила деза, алел дац цу тӀехь. Но барт вай леха безаш бац олу ас, даим дукха ма олу. Вай массо а шен нохчийн хӀуманна тӀе юхавирча, хьан автоматом болуш ма бу иза, хьан цхьа а къийсам ма дац хьо санна волу оьзда лела хууш волу нохчичун цӀене. Хьан къийсам хьаьнца ду, со хӀокху течени тӀехь вай, со ваххабист вай, со кекабист вай, со хӀунадан каратист вай бохуш, вай расслоиться а дина лелаш хилча, нохчийн хӀуманна тӀера дӀа а довла, тӀаккха вай барт лоьху, нам приходится его искать. И цхьана меттехь уместный бац и цигахь, вай Ӏуьнкар хилча, как люди, которые разрешают себя убивать друг друга, цу а барт лехар чӀогӀа наивный хӀума ду, ма-дарра дийцича, да? А когда это всё и каратисташ бац, уьш шайн и каратизм охьа а кхоьссина, шайн нохчаллий тӀе юхабоьрзий, вай общепринятый, вай варай дайш, вайна дадина, рожвадина, охьадиллина долу вай Ӏедал ду, ма нохчийн хӀума. Цу тӀехь вай барт леха безаш ма бац, уже автоматом и бегги, и барт ма бу иза, кхетий хьо? ТӀаккха и ирс хир ду, а дуьйцуш ду иза, насо хьагӀайна долу. Ну, это тут закидывали, есть группа, чё, говорит, этот, как бы не хочется оскорблять. Тхуна и барт ца оьшуш бара цо. Нохчалла тӀехь, хӀуманна тӀехь. ТӀехь. И барт тхуна ца оьшуш бара цо. Когда я сам задал вопрос, и корта баьккхинчу, корта баьккхинарг. Ну, хаза дукха шуна, там про учителя, про этого. Если он корта баьккхинарг герой ву аьлча, вац бара цо. Сий тӀе кхийдаш ма вара. Цунна корта баьккхинарг герой ву аьлла, вац аьлча, вац бара. На камеру они все боятся что-то сказать. Европе Ӏаш ва. Атта ма дац хӀумаш дийцо. Бесар, марша вогӀийла. И шун нанас дийцинарг вай Нохчийчохь лелла долу хӀума дуй, иштта дуьйцуш дарий, несо иштта лер бохуш дац. Вукхо цхьа агӀо барт бу шен, цхьа агӀо ирс ду шен, вовшахдала йиш яц, юха чудоху ша аьлла. И маьӀна хӀун дара, вуй, и вай Нохчийчохь лелар хӀун дарий, вай цхьа хала хенахь дац, цхьа вай нах дац, цхьа хало хьега хьабаьхкина, и гума дац ца луш дац, кхин лартӀехь вовшах кхетий, белхий бой, стеган сингаттам дӀабоккхура тӀаккха шен чу вогӀу, тӀедогӀу а ца догӀуш, тхов кӀело дӀанисъелча, ирсехь вахара-кх. Иштта хьадогӀуш дара вай и барт болуш, гӀо деш, и цхьа хӀумаш ца лоьхуш адамигахь дац. Тахана цхьа идеологи тӀе а хьожийна, и идеологино догӀун. Ле белхех ца вогӀуьйту, ле гича хазахетта, цуьнга вистхилар ца нисдолуьйту, иштта цхьа догӀана хьийзош ду-кх вай, дуй. И вайн юкъахь лелла дара, и барт бара вай. Делера маршалла хуьлда де. Делан да, нохчийн мотт вай, нохчийн мотт боцург вай олуш цхьа кхин хӀума ма ду, адамийн мотт олу. Кхин цхьа хӀума ду вай. И дуьйцург суна дукха веза-кх. Да, может быть, я тоже иногда рамки перехожу, сам оьгӀазваьккхича, со оьгӀазву. Ну, так, вовшах кхеташ, дӀадуьйцуш кхеташ хилча, дика хӀума дара-кх вай. Царна дерг Ӏотта ца гӀерташ, вай Ӏаддийча гӀоле дара. Со жима волчу хенахь, вай бегге ма бара, суннат вина вара со, мел лелийна цхьа юбка лелийра ас, бакъдерг аьлча. Вай кертахь эцу хенахь белхий бара. Дуй, сан бӀаьргашна гайна ду, запомнить дина-кх. Со воккхачу хенахь, со ян вахана-кх со иштта белхий дац. И стаг тӀаккха, вай хӀинца, тхо хӀинца иштта аьлча, тхо ирсехь дехаш ду, цӀенош довла а дан, наха гӀо дина, хӀума дина. Юха иштта важа, иштта ирсехь вехаш ву-кх. Иштта дуй. И яра-кх вай догӀун. Адамалла, нохчалла, вовшах гӀо деш, хаза хьадагӀар дуй. Вовшах лардеш, эшахь наха осал деш. И все были счастливы и довольны. Хьуна чисто на словах дац вовшах. Добро догӀун. Вай гӀуллакх юха ца дерзахь вай. Это путь никуда, аьлла дуй. Брат нашим корням, аьлла. Да-да, цхьа юбка аьлча, ну, и маневр яцара цу хенахь кегий долуш хилларг. Алий, цигахь тӀаккха. Хьуна шайла картина йицъелла гӀерташ, шоколад, конфет, хьуна ца йохьуш ван, ахча луш ван, ца йохьуш хӀума ма ца йицара хьуна ван. Чтобы у тебя вот этот шок прошёл. Да, суна цхьа сахьт тӀехь билгалдаьккхинера, со карзахвала вара догӀу. Кегийчу нахана ма ца хаьа. ХӀинца хьовса дӀагӀур де важа вуй, тӀаккха кампет лур, кхин лур, и сахьт лардеш, и сахьт дӀа ца долуш. Масийтта даьлла хир ду цу юкъахь. Да, иштта чекхдевлла ду-кх вай догӀу. Да. Жималла дагайогӀуш хенахь чӀогӀа хаза хан ю и, может, в то время. Иштта хаза ца хилла тарло иза ван. Ну, вот сейчас задним умом вспоминать. ХӀинца тхо кхечу, иштта шена цхьа нохчи гинера, семарсекхаш бухкуш вара боху цо, иштта. Дан леррина, шен эцце ваханчу наха увольнение олий, цига вахча гина хилла цуьнан. Леррина цуьнга дистхила догӀура тхо дай. Тхо кегий ду, и воккха ву уже тхо делахь. Амма веши хӀун ду, мила ду, проблема ма яц бохуш, дера цуьнга хабарш дийцара кхо дай. О, самукъадаьлла вара, дахка а даьхкина шига дистхила дац. ХӀумма ца оьшу. О, тӀаккха дешна таман ца боху, бохуш, дац кху тӀаьхьа тхо. Солдаташ ду, вольникаш дац. Кху самукъа даханера цуьнга дистхила. ДӀаш дара-кх вай дай. Делла да, арми своего рода. Хаза хан яра де. Какой-то, я не знаю, эшар и ца эшар, но урок жизни это был. Ну, например,